karu-karu mah, bah meunan lé preman nyan. Neupreh mantong sakét, watée sakét, su-su ka ubeuet, badan-badan hana sehat lé, nyan duek-duek ka hana mangat. Nyan adak neujak neupék bak ulée hana beungéh geuling. Ka. Itanyoe watée sakét teungku geutarek keukuatan badan. Nyang keudua, watée tanyoe sakét geutarek mangat lisan, mangat abah watée tapajoh makanan. Aci takalon teungku meunyoe teungoh hana sakét, mi dua boh bungkôh biasa. Eunteuk bu dua boh pingan lewat. Eunteuk na geucroh pisang goreng, goreng di peurumoh tanyoe nyan pih lewat lom. Lewat bakso, bakso-bakso lewat. Meunyoe teungoh sehat. Tapi meunyoe sakét jeuet kalon. Kadang-kadang di lakoe tanyoe lucu tu. Meunyoe tanyoe teungoh sehat, sapeue han geubloe. Takheun bak lakoe, "Abang, kok hawa pulang bakso." Geukheun di ureueng agam, "Bakso nyoe, bakso jih ka hana mampu." Teungoh tapeugah lom, "Abang, meunyoe na neujak u Meulaboh, ilôn kok hawa, kujinoe kan na keuntang crispy." Geukheun lé ureueng agam, "Hana mampu pih keuntang-keuntang crispy ka. Ka jroh boh gantang keudroe kaju." Tapi nyang lucu watée sakét teungku, ka sakét peurumoh gobnyan, ka sakét inong gobnyan. Nyan bada ék keuh. Mi ka pajoh, mi ka pajoh. Boh apel bloe-bloe. Tanyoe, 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 sakét, sakét, lupa, lupa. Bék ilée taneuk pajoh, iputéh hana lewat. Tapi di lakoe geutanyoe watée teungoh sakét, dumpu geupeutaba. Hai sapu, hai sapu, bang sehat, bang sehat, bang sehat, bang sehat. Sakét, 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 sakét. Maka mak-mak meunyoe neujak bak rumoh sakét, beutôi na ureueng sakét, ureueng sakét, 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 neujak, neujak, nyan hana payah, nyan hana payah. Pakon, pakon, pajoh, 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 awak jaga, awak jaga. Nyan troe sabe, troe sabe, awak jaga. Watée trok iba, trok iba, watée trok iba, trok iba, watée trok iba, trok iba, dia ureueng, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, geumeunoe, ya Allah, beutôi sakét nyoe. Nyan contoh, ka, nyan contoh, ka. Nyang keulhèe, nyang keulhèe mak ngon ayah, watèe tanyoe sakét, nyan cukôp, nyan cukôp hebat lom, hebat lom. Nyang bunoe, nyang bunoe, nyang tanyoe sakét, sehat badan, tanyoe sakét, sehat badan, geutarék, tarék. Keukuatan badan, keukuatan badan, nah, nyang keudua, nafsu makan, nafsu makan geutarék, tarék, nafsu makan geupinah. Nah, nyang keulhèe watèe tanyoe sakét, nyoe nyang taharap, sakét, nyoe nyang taharap Allah, Allah. Desya geutanyoe, desya geutanyoe geutarék di Allah, geutarék di Allah. Kok bisa geutarék? Kok bisa geutarék? Aci neukalon ureueng sakét, ureueng sakét mak. Ayah, aci neukalon, ayah, aci neukalon. Bang sakét, bang sakét. Si A tapeugah haju, atau tapeugah haju. Atau si fulan. Seumeujid hantom deuk, seumeujid hantom deuk. Igobnyan jak seumayang, igobnyan jak seumayang sithon, sithon dua goe sagai. Dua goe sagai. Dua-dua thon mantong tajak, ka teupeu dah. Tiba-tiba ka ipeugah pengumuman ka meuninggai hari. Meunyoe jameun mak ngon ayah meujak-jak bak ureueng sakét. Neuikot peugawai negeri, neuikot tes nyoe tes jih, neuseutôt ureueng sakét. Doa keu lôn beupuléh, beulewat P3K. Tayue meudoa bak ureueng sakét. Pakon Teungku? Karena ureueng meunyoe teungoh sakét mustajabah doa. Kon nyang jak mustajabah doa, tapi nyang teungoh sakét. Meunyoe tapeugah nyoe bak ureueng hana iéleumé, meunoe geukheun. Lôn sakét bak lôn ayue meudoa. Keu lôn ka meudoa. Nyan gobnyan hana iéleumé, saboh. Nyang keudua, adab tajak bak ureueng sakét. Adab tajak bak ureueng sakét nyang keudua, bèk tapeugah-peugah peunyakét. Contoh, di gampông tanyoe na ureueng keunong stroke. Ban tadeungoe, hai, Teungku pulan ka keunong stroke, ka teuduek. Ka teuduek. Geupeugah haba ka meulolo, teungku nyang keunong stroke nyan. Geupeugah haba ka meulolo. Ha, di ureueng keunong stroke nyan. Tajak tanyoe tajak beukunjong. Takheun teuk stroke lah. Geukheun di peurumoh. Ha, ibarat cah jeuet peugah haba lé keu. Jadi keu meunan, atai keu ureueng kaki. Nah, apa peugah haba, ka keunong saraf. Gobnyan atai kadang ureueng teutap teuklin. Dan cerita tanyoe, oh, keunong stroke. Nyang keu nyan, nyan cerita nyoe, cerita bak peurumoh, nyang sampéng. Nyang keu nyan tak kan, na itutot syahara lôn. Gobnyan ti kan, keunong stroke, hana treb, 2 buleuen ka meuninggai. Ikheun ureueng sakét, tapeugah 2 buleuen meuninggai. Lam até ureueng sakét, pami nyang keuneuk ikheun sibuleuen. Nyoe berarti sibuleuen teuk meuninggai cit nyoe. Ikheun ureueng sakét hana payah tapeugah. Ikheun ureueng sakét meunoe takheun, mak. Ikheun ureueng sakét. Takalon wajah ureueng sakét watèe teuduek, mak. Wajah-wajah ka hana lé, cahya ka hana lé, ka geuduek meunoe. Nyan tajak peue takheun, "Ya Allah, Bang." Nyan takheun, "Ya Allah, Bang. Karab puléh neulagèe soe peugah droeneuh sakét." Wajah-wajah neumeucahya. Walaupun karab meuninggai gitu deh. Kadang-kadang tanyoe teungku ban taeu wajah gob. Wow. Geutak kura kah nyoe, Bang? Geutak pijuet kah? Mata-mata neukan hok. Nyan ureueng sakét. Di ureueng sakét, ya Allah. Saboh teuk teungku contoh. Aneuk muda gampông tanyoe ipeuplueng Honda. Trok bak ulèe tutue nyan teungku mupok Honda. Wah, mupok Honda teungku patah. Jak ramé-ramé, karena aneuk muda nyan ureueng di gampông, jak ramé-ramé jak saweue jih rumoh sakét. Nyan kadang-kadang watèe teungoh takalon ureueng mupok Honda teungku, tanyoe nyang duek-duek di sampéng nyan meunandum peugah ceurita teuntang mupok. Nyang keu nyan baroesa na cit mupok idéh. Nyang keu nyan baroesa ka geusambot rayeuk na cit mupok idéh. Nyoe ka meuninggai geuh. Mupok idéh, jibèk meunan. Tajak bak ureueng sakét tabi seuma-, nah, dah mak. Dosa kecil hapus dengan istighfar. Dosa rayeuk teungku ngon istighfar puléh? Han. Dosa rayeuk teungku deungon tatueng ie seumbahyang puléh? Han. Dosa rayeuk teungku deungon taseumbahyang, tasujud-sujud puléh? Kureueng. Kiban cit nak puléh dosa rayeuk? Dosa besar akan sembuh. Dosa besar akan geuteurimong di Allah, akan geuhapus dosa nyan dengan satu cara. Ka lheueh neupeugah di Allah lam Al-Quran, hanya dengan satu cara, yaitu dengan cara taubat nasuha. Taubat keu Allah. Kiban taubat nasuha, gurèe? Geupeugah lam tafsir Ibnu Katsir, taubat nasuha lhèe boh. Nyang peurtama, geuyue peutuwoe dosa nyang lalu. Nyang keudua, jinoe bèk tapeubuet lé dosa nyan. Nyang keulhèe, kapan pun berjumpa dengan orang yang berbuat dosa yang demikian yang sama ngon dosa tanyoe, harus timbul rasa benci kepada perbuatannya. Nyan baru geuteurimong taubat geutanyoe. Ka, itu yang pertama. Yang kedua, mak ngon ayah. Kelebihan buleuen Rajab yang pertama adalah lam buleuen Rajab nyoe geupeuamphon dosa meunyoe tatém amphon. Yang kedua, kelebihan buleuen Rajab, apabila tanyoe tabeuramal soleh di hadapan Allah, maka akan geulipat ganda pahala. Nyoe lakèe meu'ah lagèe malam nyoe. Nyoe malam nyoe pahala cukup leuem. Geutanyoe malam nyoe geuhitong di Allah tajak beuet. Geuhitong di Allah tajak peuramé syiar agama Allah. Geuhitong di Allah malam nyoe di geutanyoe teungku tajak bak majlis dakwah nyoe malam nyoe. Padum pahala geubri teungku? Deungon keunoe, mak. Hai, ikah nak sahabat ni. Aduh, nak ya. Yang pernah bayar uang dah. Kan? Apa kabar lu? Ya, memang. Kadang-kadang aneuk miet nyoe mengganggu. Kalau malam-malam, kalau teungoh jih mengganggu. Nyang hana aneuk miet, hana mangat cit. Ramé aneuk miet, susah cit. Ka kiban cit, ramé that cit. Nyoe lhèe blah di rumoh tu. Hana cocok cit, nyoe meusaboh hana. Nyoe kalau kupeuingat sigoe. Oke, dan aku meukaru pih kah. Duek aju. Duek beuteutap. Kaheu nyoe, kaheu jih. Duek. Ka mak. Lam buleuen Rajab geulipat ganda pahala. Teungku, meunyoe tajak bak ceuramah, tajak bak dakwah, tajak bak beuet, meunyoe kon buleuen Rajab padum geubi? Neukalon keunoe mah. Saboh langkah talangkah 10 boh keubaikan geubi pahala. Saboh langkah talangkah 10 boh keuburukan geuhapus lé Allah. Saboh langkah talangkah 10 boh deurajat geupeuék lé Allah. Nyoe meunyoe biasa. Tapi meunyoe lam buleuen Rajab, saboh langkah talangkah meureutôh pahala neubi keu geutanyoe. Jadi kalon mak, malam nyoe taduek nyoe ibadah. Geutanyoe Teungku lakée meu'ah na peugah bak droeneuh mak sekalian. Hana tatutôh kiban tamong syeuruga tanyoe. Na nyang peugah keu imum mungken geukheun bak ulôn tuan, Teungku Junaidi, lôn tamong syeuruga kareuna kuseumayang jamaah sabe-sabe. Teungku Junaidi, lôn tamong syeuruga kareuna tiep limong boh watée kuseumayang. Gohlom teuntée. Nyoe lakée meu'ah. Nyang jak-jak seumayang nyan gohlom teuntée. Bék ilée tapeugah seumayang, tueng seumayang gohlom beutôi. Bék ilée tapeugah tueng seumayang, manoe jeunub gohlom beutôi. Kadang-kadang trok keunan sombong, ria. Cit kamoe-kamoe sagai nyang seumayang. Laén cit cang. Cit kamoe sagai ahli ibadah. Laén putra, ka habéh pahala. Lakée meu'ah. Mak, kon ngon nyan. Peulom tingkat-tingkat seumayang tanyoe, tingkat dum ho tingkat. Nyang kalon seumayang tanyoe. Geusyik teungoh geuseumayang, nyoe lakée meu'ah geusyik. Allahu Akbar. Nyan kon bak keu Allah bunoe teuingat. Teuingat keu cit keu péng gampông. Kai teubiet. Nyoe ho pakai. Teuingat keu cit. Di aneuk muda seumayang, na khusyuk that-that, hana cit. Aneuk muda seumayang, Allahu Akbar. Ingat, idem inang. Bunoe na ikhé ateueh lôn. Alèh ateueh lôn, ateueh ureueng dikeue lôn. Hana. Di aneuk inong nyang muda-muda seumayang, Allahu Akbar. Kiban haba abang nyan? Padé, tadé padé. Teungoh tadé padé, uroe cukup tarek. Tajak seumayang. Teungoh taseumayang rakaat keudua seumayang luhô meureudôk tu. Nyan ho teuingat, oh, padum. Kai toh jeuet. Ka bulut padé nyoe. Cit keunan teuingat teuh. Man teungku dakwah ho teuingat, teuingat keu cit. Teungku dakwah lagèe nyoe mungken bunoe seumayang Isya. Allahu Akbar. Teuingat keu cit, ramé ureueng. Le amplop. Trok keunan teuingat. Jadi, tanyoe cit meunandum. Tapi nyang seumayang teutap. Bèk gara-gara lôn peugah nyan teuk seumayang-seumayang hana tapeubuet. Mak ngon ayah sekalian nyang peumulia di Allah. Mak, geutanyoe beuleu-leu tamita amal amai beuleu-leu tamita. Maka tameudoa bak Allah, lagèe malam nyoe taduek lagèe nyoe, beugeutamah pahala di Allah dan singoh beulagèe nyoe rupa taduek keumbali lam syurga jannatun. Aneuk muda, meudoa keu gurèe beutamong syurga. Beuh? Amin. Uhôi kah tengok. Nyoe mak, uroe nyoe meunandum na pahala malam nyoe, bak peugöt dakwah nyoe. Nyoe kon geusyik nyoe nyang na pahala. Ya mah geusyik. Nyoe kon pahala Abu Imum syik ke, meunandum na nyang tulông nyoe. Jadi kalon, Pak. Teungku Imum geutulông-tulông kalon tanggai, geuyue mita teungku, gobnyan pahala rot ileumèe. Geusyik pahala rot péng, péng gampông meunyoe na geujok. Geusyik, keunan geujok péng gampông, nyoe Isra Mi'raj, bak lôn 40 juta, bak lôn 5 juta. Kèn? Ha, ni kalon. Gobnyan pahala rot jabatan. Aneuk muda nyang panitia na ka mita péng rumoh-rumoh? Hana. Na kajak bak donatur-donatur? Hana. Na ureueng meuseudeukah? Hana. Oh, paling. Iji meunyoe acara-acara meunoe jak bak ureueng kaya-ureueng kaya. Hai ubé-bé raya moto sawét pai. Bila pernah tutup moto-moto sawét. Pak, itu ni jalan, lewat jalan kamoe. Nyoe kamoe malam singoh peugöt Isra Mi'raj. Ka dana bacut. Oh, hana dana. Dah bang. Ngalah kira-kira. Ureueng kaya bantu. Nyoe deungoe keunoe nyoe. Ureueng-ureueng kaya lam gampông meunyoe na acara-acara meunoe bantu. Betul. Betul. Nyang lakèe meu'ah tapeugah meunyoe jak aneuk muda. Kadang-kadang meunoe teungku. Leubeh meugeunaséh ureueng gasien daripada ureueng ka. Bak ureueng gasien meunyoe tajak mah, bak ureueng kaya meunyoe tajak. Ijak panitia, itok-tok rumoh ureueng kaya. Kadang-kadang rumoh ureueng kaya hana pintoe, pintoe biasa mantong, itigon bel mu. Geuteubiet di ureueng kaya. Putra na, peue bapak, paih that bapak na i rumoh. Nyoe kamoe dari panitia Isra Mi'raj. Apa putra tujuan? Kamoe nak peugah dakwah. Pat acara? Bak masjid. Soe teungku? Teungku Junaidi. Ureueng pane? Lhoksukon. Ya. Oh, meunan. Nyoe, bapak. Meunyoe jeuet. Nah, teudeukah, yo. Oh, gét, gét, gét. 5 minét kapreh gacok péng. Ban geujok, pam, 20 ribèe. Ka trép ongkoh preh ngon ongkoh jok. Tapi meunyoe bak ureueng gasien lakèe meu'ah kadang-kadang. Tajak bak rumoh ureueng inong balè, ureueng gasien. Hana payah tatok-tok pintoe, pakon meupintoe tan lé. Hana payah tok-tok pintoe. Ka geuduek ureueng inong balè nyan, janda-janda tuha nyan. Péng ubé noe geumat. Ék noe geumat péng, ôn 2 ribèe. Geumat, paih lewat panitia geuh. Nyan di ureueng tuha-tuha nyang gasien-gasien nyan. Lagèe peusapat-sapat péng geujok, ijak nyang muda. Oh mi, putra mi, panitia Isra nyoe. Nyoe, empat na bak lôn beuôk untuk keupeugöt dakwah beuh. Nyang undang teungku dakwah empat na seudeukah lôn beuôk, ibileu panitia. Oh, 2 ribèe, Bang. Pah, 149 ribèe, kureueng 1 ribèe. Tapi leubeh meunaséh. Nyoe, kadang-kadang na ureueng kaya kriet. Ingat-ingat dulu ureueng kaya lam kampung. Nyang meunyoe bak peugöt bola, nyang na bola lam gampông, nyang na bola keucamatan, gobnyan trok 50 juta. Meunyoe peugöt pertandingan voli bak gobnyan, nyang na masjid dikaroh gobnyan inan. Tapi meunyoe bak acara-acara meunoe, Teungku, hana roh gobnyan. Artinya, ada kurang berkah dalam hartanya. Beurôh ureueng-ureueng kaya bak harta lagèe nyoe. Teungku bantu ngon ileumèe acara nyoe, Pak Geuchik bantu ngon jabatan, ureueng kaya bantu ngon harta. Ikheun di aneuk muda, "Teungku," ikheun di aneuk muda bak ulôn tuan, "Teungku, i kamoe hana harta, meuri gasien. I kamoe Teungku hana ileumèe, tatu'oh bak wajah. I kamoe Teungku mantong muda hana jabatan, kiban kamoe bantu?" Anak muda, kami tahu kau tak punya harta, kami tahu kau tak punya jabatan, kami tahu kau tak punya ilmu. Tapi paleng kureueng, watèe ipeugöt acara meunoe, nyoe ratak, nyoe panggong, bèk kapeuleueh bak ureueng tuha sebagai kabantu agama dengan cara tenaga. Tenaga bantu. Nyang raya-raya boh sapai. Nyang raya-raya boh pa. Ka bantu je nyoe. Ka hana peulaén, na bantuan rot tenaga. Mak ayah sekalian, berdoa bak Allah. Malam nyoe peue nyang tapeugöt, malam nyoe peue nyang taciptakan, baik ratak maupun peue laén, termasuk ibu-ibu bunoe nyang magun-magun bunoe, ibu-ibu bunoe. Mak, oh ibu-ibu nyang magun bunoe lôn lakèe mak. Lôn keu agak lancang bunoe baju. Bunoe ka lheueh geusiapkan lôn kalon, na eungkôt limbek bunoe. Manok na. Iték na. Iték na. Sayur na. Ikam nyeubak lagu cit turun. Dumbu na bunoe mak. Tapi ulôn tuan mak bunoe lé pakon lam perjalanan lôn kheun bak ureueng nyoe. Lôn nyoe hawa that boh manok dada. Seubeuna jih meunyoe taundang Teungku Junaidi simple that. Ladôm ureueng geupike nyoe meunyoe taundang Teungku payah tatie kaméng. Nyang pajoh kon nyoe, pai. Nyoe meunyoe taundang Teungku peureulèe beuna sie iték, nyoe taundang Teungku beuna limbek, nyoe taundang Teungku beuna nyoe cana. Ilôn bunoe cit tanyong ngon boh lôn kheun bak mi di rumoh nyan. Nyoe soe po rumoh roh? Lôn hawa that boh manok dada. Aku ngon manok dada kan cukup simple taundang. Ilôn sa meunyoe na lôn pajoh bu bunoe meunyoe tajak bak keudè mak, 11 ribèe sagai. Awak nyan na 50 bunoe. Na nyang meuulang-ulang beku. Lagèe beku keumu. Pajoh rayeuk bunoe dalam peugah haba raya. Bahaya sekali. Nyoe lôn lakée mak. Maka jih mak bunoe, nyang magun-magun dari bunoe mak, nyang bak dapu dari bunoe, meunandum insya Allah nyan geutamah pahala di Allah, karena lam buleuen Rajab. Maka mak pakon lam buleuen Rajab di geutanyoe, ureuëng di Pidie, syahra-syahra di tempat-tempat laén, geutot-tot apam pakon, karena apam nyan geumeuseudeukah-seudeukah, karena lam buleuen Rajab makin le tameuseudeukah makin gét. Alhamdulillah. Nyang keulhée, putra Teungku keulebihan buleuen Rajab Teungku. Nyang keulhée mak ngon ayah, keulebihan buleuen Rajab adalah bak buleuen Rajab nyoe na saboh malam, yaitu malam 27 Rajab. Bak malam 27 Rajab nyan Teungku, ka maklum bagi geutanyoe masyhur dalam sejarah Islam, na saboh malam, yaitu malam di mana Nabi Muhammad geu-Isra Mi'rajkan di Allah u langét untuk geucok peurintah seumayang siuroe simalam limong boh watée, mak ngon ayah sekalian. Teungku, peu kheueh na amalan laén selain seumayang nyang Nabi Muhammad geuundang u langét? Hana. Jeuet buka sejarah, jeuet buka hadis-hadis, jeuet buka Al-Quran, hana amalan laén, hana ibadah laén nyang Nabi Muhammad geuundang meurumpok ngon Allah geujok peurintah nyan. Maka nyoe lôn nak peugah bahwa ibadah solat merupakan ibadah yang sangat istimewa. Puasa melalui malaikat Jibril. Zakeuet geusampaikan wahyu melalui malaikat Jibril, atau amalan-amalan yang lain melalui malaikat Jibril disampaikan kepada Muhammad, Nabi geutanyoe Muhammad disampaikan kepada umat sekalian. Man pakon Teungku ibadah sembahyang geuundang Nabi, nyan keuh istimewa ibadah solat. Pajan Teungku keujadian Isra Mi'raj nyan? Nyoe ileumèe mak. Isra dan Mi'raj keujadian bak 10 thon keunabian. Nabi Muhammad diangkat jeuet keu nabi bak umu 40. 10 thon lheueh jeuet keu nabi, maka geu-Isra Mi'rajkan Nabi Muhammad keu Sidratul Muntaha. Berarti watèe nyan umu Nabi Muhammad umu 50 thon. Karena umu geuangkat nabi keu rasul umu 40 thon. Teungku, wan. Pakon Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj Teungku? Nyoe na padum-padum boh peundapat nyang masyhur mak ngon ayah. Nyang peurtama, peundapat nyang masyhur Nabi Muhammad geu-Isra Mi'rajkan sampai keu langét keutujoh keu Sidratul Muntaha, permintaan daripada langét. Langét, hawa sigoe Nabi Muhammad nak trok keudéh. Karena nyang na di bumoe na di langét, geukheun meunoe di bumoe. Hai langét, bak kah putra na langét, bak kamoe langét kon na nabi-nabi, na Nabi Adam, na Nabi Isa, na Nabi Nuh, na Nabi Sulaiman, na ureuëng-ureuëng saleh. Bak droeneuh putra na idéh langét, geukheun di langét. Bak kamoe na cit nabi-nabi, Nabi Isa ka bak kamoe jinoe. Dari Lhoksukon. Nabi Khidir bak kamoe keunoe jinoe. Nabi-nabi ramé bak kamoe. Oh meunan, nyo. I kamoe hinoe na masjid. Na masjid cukup le, geukheun di langét. I kamoe na masjid cit inoe. Bak langét kamoe keupeuet na Masjid Baitul Makmur. Oh meunan, ha. I kamoe na lampu-lampu. Cukup le lampu-lampu indah donya nyoe. I kamoe na cit, kamoe na bintang-bintang. Na buleuen, na mata uroe. Oh meunan, ha. Dudoe geukheun di bumoe. Tapi na nyang hana bak droe keu langét. Putra, i kamoe na Muhammad, kekasih Allah, Rasul yang sangat mulia. Meugeumô teuk langét, geukalon di Allah, geutanyong, "Pakon tamong langét?" Lôn meudawa bunoe ngon bumoe. Nyang na bak jih na bak lôn, tapi na sipu nyang na bak jih hana bak lôn. Putra, Muhammad. Mulia that langét karena Muhammad tinggai di bumoe, geukheun di langét. Lôn hana mulia karena Muhammad hantom trok lom keunoe, ya Allah. Neuba sigoe Muhammad keunoe, ya Allah, nak mulia lôn, lôn, ya Allah. Nyan na saboh pendapat. Tapi pendapat yang paling masyhur, yang paling kuat, pendapat kedua, mak. Putra, pendapat kedua, mak ngon ayah, bak 10 daripada kenabian, ureuëng-ureuëng nyang dekat dengan Nabi Muhammad geuwoe bak Allah. Ureuëng-ureuëng nyang lewat nyoe geubeujuang ngon Nabi, ureuëng-ureuëng nyang lewat nyoe geudukung, geupeusemangat peujuangan agama Nabi, nyoe meuninggai. Termasuk salah satunya adalah Abu Thalib dan daripada Khadijah Al-Kubra, peurumohnya Nabi Muhammad. Ha, neukalon mak ngon ayah. Ngieng keunoe. Oh, boleh. Ya. Luar biasa su deh. Galak gak-gak su. Nyang. Ilôn su hana zakat. Maka dakwah lôn hana lagu. Han kujeuet lagu. Iwoe goe. Ilôn meunyoe lagèe su, lagèe gurèe nyan galak. Gurèe ka lheueh meukeuluwarga? Ka lheueh meukawen? Ka lheueh? Keuhinan. Hai mak, nyoe lakèe meu'ah. Neumita gurèe-gurèe, peurumoh-peurumoh keu aneuk droe lagèe nyan. Lagèe nyoe. Bèk lagèe nyan. Ulôn lagèe nyan. Ya, tanyoe lom. Nyang tanyong meunoe, man na mangat meunyoe lakoe tanyoe pendakwah, na ureueng inong tanyong. Nyang kupeugah, lakèe meu'ah. Aci neubayang meunyoe lakoe droen teuntra, teuntra lakoe droen. Idanoe kan sabe-sabe lam peuraturan. Meuseu ban neulakèe, "Bang, singoh tajak u Meulaboh, lôn pat beulanja." Siap! Lakoe droen teuntra, mak. Nyang ka siap lé tadi. Nyang geumiyue bak droen meunoe keuh. Nyoe kalau kamu baru maju. Nah, kiban siap sabe. Meunyoe neumeukawen ngon polisi meuseu. Polisi lagèe droe, pri saboh. Meuseu malam lé neuh hai tem teungeut, neukheun bak lakoe polisi, "Abang, hana teungeut ku." Eh, laju. Nyoe mi hana kai kutilang tu. Nyang meunyoe lakoe polisi. Man meunyoe lakoe lagèe gurèe bunoe nyang beuet bunoe. Nyan lakoe aneuk tanyoe meuseu. Ikheun di aneuk tanyoe, "Abang, hana teungeut." Kiban bang hana teungeut. Ikheun di gobnyan, "Ai aja." A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Geubeuet deungoe. Karab saboh mim geubeuet, han teungeut cit. Karena gobnyan biasa meunyoe ureueng beuet jeuet keu lagu-lagu. Han teungeut cit, geukheun lagu. Ah, kai. Belum teungeut. Geukheun lagu. Jilbab, jilbab putih. Saboh lagu geukheun hana teungeut cit. Akhé buet geukheun lagu keudua. Bila Izrail datang memanggil. Ya, Teungku. Nyan nyang meukawen ngon Teungku beuet, ngon Teungku meukasidah. Man Teungku na tanyong meunyoe lakoe teuh geusyik. Kecamatan Krueng 16. Meuseu geusyik lakoe. Lakèe meu'ah ibu geusyik. Ban tapeugah, "Abang, hana teungeut ku." Geukheun di lakoe tanyoe geusyik, eh ju. Nyoe péng gampông saboh M. Tajok u gampông 700 juta. Tapajoh 300. Nyoe 300. Meunan-meunan kira-kira. Ka teungeut. Ah, geutanyoe ka teungeut péng, ka teungeut. Man Teungku meunyoe lakoe kamoe Teungku dakwah, mangat lom. Meuseu lagèe nyoe lakoe meuseu. Abang. Hai teungeut meunan. Aneh aja. Sabe ada maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, malam nyoe ka trok lom malam Jumat, di mana bagi geutanyoe apabila tateb ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala, 5 minit dah ceramah, ka deungoe. Oke, mak. Makajih neupiléh nyang calon-calon nyang gét-gét lagèe gurèe-gurèe meunoe gét. Nyoe preman. Lakoe nyoe preman. Ôk panyang. Igoe panyang. Idong panyang. Jaroe panyang. Hai pancuri. Jadi, hai, hai deungoe teuma. Mak sekalian. Ka. Nyoe bèk that tapeugah keunan. Watèe jak. Mak, na teurasa ka tapeugah haba ka sijeuem? Hana. Hana. Ka sijeuem. 5 minit baru. Oh, buet juga. Ilôn biasa meunyoe peugah-peugah haba 2 jeuem. Nyoe malam nyoe agak jeuet bacut meunoe. Agak trép bacut karena nyoe malam nyoe tawoe ju. Mungkin agak trép bacut. Tok ka cuti aneuk miet. Jok bak ayah. Ka. Termasuk yang kedua, keuneuk peugah mak ngon ayah. Nabi Muhammad sedih that-that sampai Isra Mi'raj di Allah karena meninggal orang-orang yang sangat beliau cintai. Selain daripada Abu Thalib, meninggal orang yang paling beliau cintai yaitu Khadijah Al-Kubra. Peurumoh Nabi Teungku ramé. Gunong Meuh, Kawai 16. Nabi Muhammad geumeunikah phon ngon Khadijah Al-Kubra. Khadijah. Watèe nyan mak ngon ayah. Watée nyan gohlom jeuet keu rasul. Ummu Khadijah, Khadijah janda saboh aneuk miet. Nabi Muhammad mantong umu 25. Di Nabi Muhammad bak watée nyan, tapeugah sejarah lé. Di Nabi Muhammad bak watée nyan na buet geumat, peue teuma buet. Buet Nabi geutanyoe sigohlom geuangkat jeuet keu rasul, nyang peurtama mengembala. Jak peurabe kaméng, jak peurabe onta, jak peurabe daripada biri-biri, nyan buet Nabi tanyoe. Nyang keudua, buet Nabi geutanyoe geumeukat-meukat. Salah sidroe ureuëng nyang paleng kaya di Meukah bak masa nyan, ureuëng inong nyang sangat kaya, yaitu Khadijah. Na ureuëng tanyong bak ulôn tuan, Teungku Junaidi, padum na kaya Khadijah, Teungku Junaidi? Gunong Nuh. Khadijah. Ya Khadijah, Teungku Junaidi. Gunong Nuh, bos. Khadijah. Khadijah. Makai tanyoe uroe nyoe sunat meukawen, adak muda-muda, sunat meukawen umu 25. Teungku Junaidi, idanoe neumeukawen umu padum? Ilôn leubeh awai bacut, 24. Jinoe padum ka umu? 45. Aneuk miet ka rayeuk ka jak kuliah semester 4. Aneuk lôn. Nyang paleng ubit lah 4 SD uroe nyoe. Heeh, mak. Meukawen peugah. Aneuk muda daripada ka peugöt maksiet meukawen. Nyoe Pak Geuchik, Bang Zulkifli, ho. Bang Jul, ho. Eh, Mandu. Dua pemuda. Bèk bak pageue, keunoe dua. Jeuet toh sagai ceramah, keunoe ju. Bang Jul, nyoe lôn peuingat bak droeneuh ateueh nan droeneuh ulèe muda. Droeneuh keutua, peumimpin daripada aneuk muda. Lam gampông nyoe neujaga siat aneuk muda bèk sampai na maksiet keu Allah. Aneuk muda lam gampông nyoe biasa lam gampông-gampông maksiet aneuk muda jinoe peue teuma, Teungku? Yang pertama, aneuk muda maksiet kepada Allah mabök. Piep ganja jameun, meunyoe jinoe ka iék kelas bacut, piep sabé-sabé. Nyang keudua, uroe nyoe aneuk muda nyang le maksiet keu Allah meujudi-judi. Seulama na HP-HP, na wifi, meujudi-judi. Malam hana éh lé, uroe éh. Malam hana lé jak saho, uroe mak éh teungeut, malam duek bak keudè. Cok HP saboh, na nyang meu'en game, na nyang meu'en judi, na nyang muprang. Duek peuet inan muprang teuk, Teungku, bak HP muprang. Ihi tuha, ôk i ka panyang, watèe ôk ka itreun keunoe mak ngon ayah, cahya bak wajah hana lé, seumayang hantom deuh, nyang keu nyan peukateun-peukateun aneuk muda Aceh uroe nyoe. Lakèe meu'ah aneuk muda, ayah, lôn pernah muda jameun. Dan pernah tapeuharôm nan Aceh. Aceh, aneuk muda Aceh jameun meunyoe ijak u luwa, tapeugah bak gob keu ureueng Aceh, bangga gob. Pakon? Aneuk muda jameun hebat-hebat. Aneuk muda jinoe cit kalon. Apa prestasi kamu yang kamu berikan kepada Aceh? Uroe nyoe aneuk agam bak TikTok ipeugah deungon ngon ulôn tuan, teumeunak-teumeunak aneuk Aceh bak TikTok. Bak ma keunoe, bak ma keudeh. Beungèh ngon sigam jih, peugah sigam jih. Di aneuk inong bak TikTok uroe nyoe peue teuma keujadian nyang dara-dara. Suet jilbab, grup-grup, kadang-kadang barosa sampai na keujadian. Kheun bismillah, puta lagu DJ, puta lagu-lagu nyang kreueh-kreueh. Nyan ban pelecehan terhadap agama. Ureueng Aceh jameun mak ngon ayah hana meunan. Mak, ulôn tuan na 5 thôn ipat di tanoh Jawa. Meunyoe tapeugah droe awak Aceh jameun abi, bangga gob. Dari mana? Bahasa Indonesia ni, Pak Lun ni. Dari mana? Dari Aceh. Eh, orang Aceh ya? Serambi Mekah ya? Iya. Dari mana? Dari Aceh. Eh, orang Aceh ya? Syariat Islam ya? Iya. Eh, orang Aceh ya? Iya. Nanggroe Aceh Darussalam? Iya. Eh, orang Aceh ya? Ini pasti bisa azan. Bisa. Walaupun tanyoe hana gok su, tapi lôn hana gok su, neukalon, lôn hana gok su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan su hana gét. Dub lôn hana gét. Nyan lagèe gurèe bunoe, gawat lom su. Eh, orang Aceh ya? Iya. Jadi imam bisa? Bisa. Eh, nyoe na lôn peugah-peugah bak gob mak. Ilôn barosa mak 2018 sigohlom corona, beurangkat keudeh u Kalimantan. Jak dakwah ngon. Na acara bola aneuk miet. Watèe trok bak hotel nyan na sekitar 2000 droe ureueng. Dikheun lé panitia, "Ini mohon maaf, sebentar lagi Pak Menteri datang." Watèe nyan trok Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi. "Ini Pak Menteri datang. Ini nggak ada yang baca doa. Ada yang bisa baca doa?" Nyan tanyoe. Ilôn hana nyoe jaroe. Hai meunoe, dia bèk sombong dah. Keu mantong. Itanyong panitia, "Ada yang bisa baca doa?" Keu meunoe. Itanyong lôn, "Mohon maaf, ada orang Aceh di sini?" Baru tunyok jaroe. Orang Aceh sini dulu. Indonesia ke abang. Jak dulu. Ayo. Di KW 16, Meulaboh. Orang Aceh ya? Iya. Orang Aceh syariat Islam kan? Betul. Orang Aceh Serambi Mekah kan? Betul. Bisa baca doa? Bisa. Hana jiteupeue keu deungoe. Meunyoe teumpat Pak Geuchik nyang jak, yue Pak Geuchik meuninggai wajéb. Bisa baca doa? Bisa. Saddam. Betul ya, Bang? Betul. Jangan malu-maluin, ya. Watèe karab habéh acara meuhén. Yue di MC. Acara selanjutnya, pembacaan doa yang akan disampaikan oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. MC menantu, Bang. Ya. MC kan menantu, babak ureueng meukawen kala. Linto baru memasuki rumah dara baru. Linto baru trok dari Tutut keunoe bak tanyoe dengan gibas seperangkat alat salat. Linto baru merupakan aneuk daripada Bang Mae dan mak daripada Mak Maimunah. MC menantu. Ya, MC ke meunan cara beugawat. Meunyoe MC meunoe hana lagot, meunyoe meunoe MC. Linto baru tamong u dalam. Nyoe dara baru ka ipreh. Bagah, bagah. Nyan cocok tapeugah nyan bak meuseujid. Malam Senin na beuet, geukheun lé teungku imum. Malam nyoe na beuet. Tapi meunyoe MC mak, teutap meunan, nyan bai dah. Pernikahan ananda kita, Junaidi Ilyas dengan Junaida. Contoh. Acara selanjutnya, pembacaan doa yang akan disampaikan oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Ya, dulu. Hai ka biasa. Cuman watèe nyan hana keunong bajèe lagèe nyoe, sagai keunong bajèe kaum. Keunong lu. KW 16. KW 16, Aceh Barat, Meulaboh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, awak nyan meunandum. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina. Amin. Rab 15 minit baca doa. Awak nyan na nyang klik, na nyang rhoi mata. Meuputéh dah awak nyan tiga. Kubaca agak tajam. Doa makan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Doa makan kubaca, ikut amin. Akhé pun ulôn tôb meudoa buka puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Rabbi arhamar rahimin. Amin. Nyan awak Aceh jameun. Aci jinoe ijak awak Aluluk keudéh u Jawa. Dari mana? Aluluk. Aluluk di mana? Eh, ilôn mak jameun, meunyoe ngon sama-sama Aceh Jawa, peugah bahasa Aceh. Hana malèe peugah bahasa Aceh. Aneuk-aneuk jinoe, meunan siat jak Banda Aceh, siat jak Jawa, ka hanjeuet lé peugah bahasa Aceh. Kayak lima. Tanyoe jameun mantong peugah haba ngon. Hai, gimana, Bang? Eh, Bu. Nyoe kan, di aneuk inong tanyoe na jak kuliah keudéh siat Banda Aceh. Peugah haba meurumpok ngon awak Aluluk, meurumpok ngon awak Sawang Teubèe dua. Meurumpok di Banda Aceh. Eh, kiko. Mak jumpa sama ke. Ya Allah, ya Allah. Aja. Geutanyoe meunoe, mak. Hai, meunyoe ngon ureueng Aceh, tapeugah haba bahasa Aceh. Ureueng sama-sama Aceh, bahasa Aceh mantong. Lôn bahasa Aceh. Man teungku, ya nyoe peugah-peugah meunan, kana hanjeuet bahasa Indonesia. Toh hanjeuet bahasa Indonesia? Baroesa mak lôn dakwah i Nagan Raya. Bak ureueng-ureueng tanyoe Jawa. Bahasa Indonesia apa? Bahasa Jawa, biu. Nongol-nongol isi. Nanti apa kabar ini? Yo, pokoknya yo le. Oman Teungku, meunyoe jak Malaysia, ilôn jak Malaysia, peuet goe kalau mak mubat-ubat. Jak check up, check up Malaysia. Pakai bahasa Malaysia. Apa ni? Iya, eh? Apa sakit? Batuk lah. Ada ubat? Ada. Yang penting pakai e. Di Meulaboh, bang. Jak u Arab. Ka lhèe goe. Bahasa Arab. Bai tanyong, "Kaifa haluka?" Tajaweueb, "Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du." Yang penting bahasa Arab. Itanyong lom di Arab, "Ila aina anta?" "Ilal malaikati war ruh." Nyoe ka panyang that peugah haba Arab, pampum-pampum, peugah haba, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Yang penting ni bukan jeuet tu. Mana ya tu? Nyoe meunyoe tajak u Eropa, di jeuet bahasa Inggris. Bai peugah haba nyan, the service. "Oh, okay, I love you. Thank you." Kami dah haju nyan. Dah haju. Hidup aja. Aja tadi, Syah. Ka, mak. Kurang nak peugah bunoe, aneuk agam. Aneuk agam, kawin. Kawin. Ketua Pemuda Bang Jul, lôn peuingat. Bandun. Bandun. Bang Jul. Bang Dun. Bang Dun. Ah, Julkifli nan. Nyoe cit meunan. Ismail, Maé. Sulaiman, Leman. Lôn kalon bak HP, Zulkifli. Pakon Bang Dun nikah. Geuchik soe nan? Meunyoe geuchik Sapari tadai tiri. Nyoe kieu lagèe nyan nyoe. Sama lagèe geuhôi lôn jameun. Junaidi, Junet deh geuh. Saja. Dipike göt that, meunyoe Junaidi göt arti Junaidi, tentara kecil. Junet ceumekam. Zulkifli, na Nabi Zulkifli. Na Nabi Sidon. Na Nabi Maé. Betul. Ngon gobnyan. Nyan keuh lom dari na, apalah arti sebuah nama? Arti kami tak dia kah? Mana arti? Dah. Aneuk muda meukawen. Aneuk dara meukawen. Mak, meunyoe peureulèe aneuk droeneuh bèk le maksiet. Nyang muda-muda neupeukawen. Aneuk droeneuh, aneuk dara ka 23 thon. Aneuk droeneuh dara ka 24 thon. Nyang ka meukat kalon-kalon ka meulai jak-jak ngon agam. Ka jak tueng-tueng buet agam, neupeukawen. Meunyoe hana neupeukawen, mak ngon ayah neupatéh droeneuh nyang dosa. Hai, ureueng tuha, ureueng tuha, deungoe keunoe dah. Aci deungoe keunoe. Nyan aneuk droeneuh ayah nyan tanggong jaweueb droeneuh. Nyan. Na deungoe? Aneuk dara droeneuh nyan. Neuibadah hana pre-pre, umrah neujak, seudeukah sabe-sabe, puasa Senin-Senin Hamèh neukeureuja. Tapi meunyoe aneuk droeneuh peugah maksiet, Iya, Kak, gunong. Aneuk droeneuh peugah maksiet, nyan tanyoe agam tanggong jaweueb, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Itu aja kan. Menjawab. Kan kamu kalau dengar. Beumuho ngon thoi jak aneuk. Nyang meunyoe jak tueng aneuk di agam, eh? Entah ya. Kurang. Makan tak? Makan jatuh dulu. Aneuk kubah pasar malam. Hai. Meunyoe tingkat pasar malam, kubah keudroe. Hai. Tajak, Mak. Oman Teungku meunyoe tapeugah meunan han lagut aneuk dara tanyoe. Hai, Mak. Han lagut. Nyan jodoh ka lheueh jatuh lé Allah. Oh, han lagut. Tak yo, di aneuk muda pih meunan hana payah ka ba-ba aneuk gob keudeh. Ka siap, ka jak. Dek, aku ingin meminangmu dengan bismillah. Hana péng, Bang. Hana péng. Kheun aneuk inong, kheun bismillah inong. Mak ayah sekalian, Nabi Muhammad geumeukawen umu 25. Watèe nyan Nabi geubeurdagang bak Khadijah. Khadijah meunyoe bahasa tanyoe lakèe meu'ah mak toke Khadijah. Toke na barang, geucok barang di Nabi ngon Maisarah. Maisarah sidroe sahabat Nabi ureueng agam. Geujak ngon Nabi. Di Khadijah geupeurati di watèe Muhammad. Gagah that Muhammad nyan. Tari Muhammad. Geukalon watée geuwoe Nabi seupôt. Tari that Muhammad. Peugah haba leumbut that Muhammad nyan. Akhlak gét that. Nabi geutanyoe dari manyak kon ka leumbut. Nabi geutanyoe dari manyak kon ka gét akhlak. Nabi geutanyoe dari manyak kon sifeuet cukup gét. Maka jih Teungku hana pat tacela Nabi geutanyoe pakon sifeuet cukup gét. Khadijah watée kalon di Nabi, meunyoe ganteng Nabi Teungku Isa keu maah. Ganteng tanyoe mak neukalon, 100 persen geukoh 50 geujok keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lam donya nyoe 50 persen sidroe geutari. Na ureueng tanyong meunoe, Teungku Junaidi, kiban tari Nabi Muhammad? Neukalon meunoe mak. Tari Nabi Muhammad, meunyoe tanyoe teungoh na masalah, meurumpok ngon Nabi gadôh masalah. Nyan ban tari Nabi Muhammad. Takalon wajah Nabi Muhammad gadôh masalah. Beda ngon lakoe droe. Tanyoe hana masalah, meurumpok ngon lakoe muncul masalah. Maka jih hana tari-tari that lakoe tanyoe nyoe. Nyang pertama, nyang keudua, tinggai 50 geukoh dua di Allah. Geucok 25 geujok keu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf cukôp tari. Tinggai teuk tanyoe mak 25, bagi-bagi lé. Geuchik BO. Tuha peuet BO. Abang MC BO. Teungku Imum Syik BO. Aneuk muda BO, aneuk dara BO. Teungku Junaidi BO. BO apa kata? Nyan teumasok kaka keu binatang. Asèe BO. Bui BO. Eh, Teungku gasa that, bui tari, tari. Kok neuteupeue bui tari? Na aneuk bui. Meurumpok ngon bui agam, bui inong teutap peugah haba dua. Hana teupeue tanyoe. Meurumpok bui agam, bui inong, peue kheun bui agam? Bui agam. Ijaweueb di bui inong. Kawin dua, muncul aneuk bui. Meurumpok asèe agam ngon asèe inong, sigala. Ikheun di asèe inong. Nyan tari-tari dua, mungkin meunoe cara peugah, watèe ikheun, "I love you." Oke. Ada yang teupeue nyoe. Mak ngon ayah sekalian yang dimuliakan Allah. Singkat cerita nyang peureulèe keuneuk peugah mak, Nabi Muhammad geumeukawen, geumeunikah ngon Khadijah. Ingat, umu Nabi Muhammad 25 thon, umu Khadijah 40 thon, janda saboh aneuk. Maka di gampông nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lôn kalon ramé gampông-gampông nyang ejek-ejek janda. Sang janda hana gèt, lakèe meu'ah. Janda wanita yang sangat mulia. Tidak ada wanita yang ingin kemudian hubungan rumah tangganya terputus dan dia menjadi janda. Menjadi janda itu bukan pilihan, tapi memang sudah takdir daripada Allah Subhanahu wa Taala. Hidup janda. Janda lagèe Yamaha, mak, selalu di depan. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe, mak, ngon ayah. Dan sebab meunoe, na ureueng kheun keu janda, janda hana gèt. Kon, nyan ilôn hana setuju. Mak, kadang-kadang nyan keubutuhan, kadang-kadang kon keinginan droe untuk mak na keinginan meucre droe. Na keinginan untuk pisah ngon lakoe? Hana. Nyan bukan pilihan hidup, tetapi merupakan memang ka meunan geupeugah di Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Singkat cerita, Nabi Muhammad menikahlah dengan Khadijah. Hidup mereka berumah tangga cukup bahagia, mak. Sayang-sayang mereka romantis, cukup bahagia. Nabi Muhammad dan Khadijah menjadi pasangan yang sangat serasi, menjadi pasangan yang sangat romantis, pasangan yang sangat berbahagia. Nabi Muhammad watèe keuneuk jak siyoe ho geupeugah bak Khadijah, "Khadijah, lôn jak ilèe beuh." Geukheun Khadijah, "Gèt, Muhammad." Khadijah, ka lheueh tagunggu, ka lheueh bahagia that. Tanyoe kadang-kadang peureulèe cit, mak. Teungku, na hawa Teungku tanyoe keuluwarga nyang bahagia? Hawa. Nyoe meunyoe tapeusapat ureueng-ureueng di teumpat nyang mulia nyoe Teungku, meunandum peureulèe keuluwarga beubahagia. Maka nyoe malam nyoe lôn peugah beu. Teungku Junaidi, kiban cara Teungku tapeugöt keuluwarga beupah. Peue teuma Teungku konsep meunyoe peureulèe keuluwarga beupah, nyoe deungoe kalon-kalon meukawen. Nyang gohlom meukawen neumeurunoe. Nyang peurtama, mak ngon ayah, meunyoe seandai jih tanyoe na peureulèe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, nyoe beuna nyang peurtama adalah lakoe beusoleh, peurumoh beusolehah. Agam beupah, inong beupah. Nyoe lakèe meu'ah, mak. Hai, ureueng agam deungoe, deungoe, deungoe. Nah, pakai mic, deungoe. Ladôm na ureueng agam nyang peugah meunoe, "Teungku, keuluwarga lôn hana paih, kareuna peurumoh lôn hana paih." Nyan bantah. Meunyoe paih agam, teutap paih inong. Meunyoe hana paih inong, Teungku, kon inong nyang hana paih, lakoe tan paih. Karena yang pimpin daripada ureueng inong adalah lakoe. Telepon. Hana kalon. Jinoe ureueng telepon, jinoe telepon. Ya, Mak, ya. Kan bèk peugah meunoe Teungku kaleng-kaleng. Oh, ngon Teungku mupèng tan. Keunoe ni kalon bèk keudéh. Ya, Teungku. Maka banyak ureueng hana galak jih keu Teungku, pikir Teungku hana pèng. Kalon HP Teungku. Kah meunan. Nyan kalon, Mak, Teungku. Nyan kalon. Kah meunan. HP Teungku. Hana pèng, hana masa depan. Boba. Boba. Kan Oppo. Oppo. Hana lé-lé punyueng inoe. Paléng gawat Vivo. Hana meukeumèn-mèn. Biasa dah, ya. Teungku, kiban Teungku meunyoe peureulèe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah? Mak, nyang peurtama meunyoe peureulèe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, lakoe bupah, inong bupah. Agam. Ureueng agam nyang teupah ureueng inong tanyoe ureueng agam. Meunyoe tanyoe kapah, insya Allah peurumoh teupah. Oma Teungku, peurumoh lôn beu jak beuet, mungken tanyoe beu beuet. Teungku, peurumoh lôn han item ibadah, mungken tanyoe hana ibadah. Teungku, peurumoh lôn han item seumayang, mungken tanyoe hana tem seumayang. Kareuna meunoe mak, meunyoe göt agam, aci neukalon keunoe, meunyoe göt ureueng agam, lakèe meu'ah mak. Ulèe. الصلاة خير من النوم. Ureueng agam soleh geupeugoe peurumoh, "Adék. Adék. Adék beudôh suboh lé. Adék." Ikheun lé ureueng inong. Oh. Beudôh seumayang suboh lé. Enteuk seumayang. Hai, bèk meunan. Droeneuh hana seumayang, lôn nyang desya. Bèk seumayang. Nyoe meunyoe hana seumayang kalon beuh. Kupoh nanti kuat-kuat bak mak. Nyan kalon meunyoe ureueng agam na seumayang. Nyan lakoe göt. Nyoe uroe nyoe cit peugah mak tabalik. Lakoe han kureueng göt. Peurumoh cukup göt. Peurumoh soleha, peurumoh malém, geujak beuet na, geujak keunoe na. Gob nyang ceuramah kah nyang meureuôh? Lôn sukon, lengket cukup. Lakoe mak, lakoe kureueng göt. Ibang teuk peurumoh malém that. الصلاة خير من النوم. Ya, kugoe lakoe, bu peurumoh. Abang. Abang. Abang seumayang suboh. Lakoe beuh. Hai. Kat luwa ureueng ulôn. Oke, keudroe pun. Ureueng inong, na pat peugah haba? Na pat peugah haba ureueng inong? Hana. Pakon? Karena tanyoe hana keukuatan untuk deuet lakoe. Maka mak ngon ayah, lakoe bupah, peurumoh bupah. Oh, ureueng agam. Ureueng agam meunyoe peureulèe meuwibawa keu ureueng inong lakèe mak, meuseujid jak. Sigoe-goe jak bang. Na hawa neumak lakoe droe nyang bang? Beuraya tu, beuraya tu. Na hawa? Hana. Sini bayang mak lakoe droe jak bang. Droe di rumoh ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lam até droe, ya Allah. Bang Mael lu. Kadang-kadang meunyoe na ureueng di samping, kita peugah bak ureueng di samping ni cukéh. Hai. Nyan, beungèh kak nyang geupeugah nyan, geuwoe rumoh geuhôi lakoe. Preman bacut peurumoh nyoe, geuwoe lakoe. Peue na, Dik? Hai. Droeneuh peue han jak seumayang? Nyoe jak sigoe seumayang. Hai, peue, ya, bang, sigoe. Hawa kudeungoe kuro. Hai, Dik. Antuk salah-salah. Oh, salah-salah mubang, ya Allah, Akbar, Allah, peue han jeuet nyoe. Hai, jeuet, ku ilôn watèe SD jameun na juara dua bang. Meurumpok juara dua, watèe kukot juara bang, lomba bang. Ramé ureueng ikot, eh. Dua droe. Dua droe ureueng ikot, paih nyang juara dua. Na ureueng ikot 10 droe, paih juara 10. Karena ya rumoh meugeujak lagi abang. Meureumpok Musyi mungken. Pih Musyi, nyoe keu bang ilong dia. Pih Musyi kaya. Pakon? Tong trok. Eh, gadôh mik masa. Ya, gadôh mik mah. Kana hantom dia. Tapi kana ya preman baju abang nyan geujak meugeujok mik. Ka trok watèe mugrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dikak bunoe watèe geudeungoe su lakoe, ya Allah. Akhirnya. Bak-bak lingka ureueng geujak peugah, "Oh, lakoe lôn. Lakoe lôn." Tapi kalau habéh geubang, habéh geubang, habéh, habéh. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Tanyong di ureueng, "Hai kak, lakoe droeneuh?" "Oh, nyang bang nyan ureueng pungo. Ureueng pungo." Amat lagi tanyong meunyoe na lakoe saleh, bahagia. Meunyoe na lakoe hebat, bahagia, lakoe saleh, pele mak. Meunyoe lagèe nyoe lakoe, na. Tak ada lagi, Kak. Lagèe nyoe lakoe, keunan peurumoh lôn, lagèe peugah. Abang. Mak ayah sekalian, Nabi Muhammad bahagia, pakon? Lakoe paih, rumoh paih, meunyoe peureulèe bahagia. Ayah beupah tanyoe sebagai kepala rumah tangga, tanyoe punya tanggung jawab kepada ureueng inong tanyoe. Ureueng inong bèk sampai nusyuz kepada lakoe. Pakon? Ureueng inong nusyuz han tamong syurga. Tapi ureueng agam na cit saboh peunyakit. Peue peunyakit ureueng agam? Dayus. Toh ureueng agam dayus? Ureueng agam dayus adalah ureueng agam nyang tidak punya rasa cemburu kepada inong. Ureueng agam nyang hana geutam ureueng inong maksiet, nyan adalah ureueng agam dayus. Ka. Nyang keudua, Teungku, ilôn peureulèe Teungku keuluwarga lôn beusakinah mawaddah warahmah putra Teungku nyang keudua. Nyang keudua, mak, meunyoe peureulèe tanyoe keuluwarga beugöt, beunalah geutanyoe aneuk soleh, soleh. Berapa banyak hari ini rumah tangga kita hancur karena anak. Tanyoe watèe phôn tameukawen cukup bahagia. Tapi ban rayeuk aneuk tanyoe Teungku ka jiteupeue meurukok, ka tameulhö ngon lakoe gara-gara aneuk meurukok. Watèe rayeuk bacut teuk jih ka SMA, tamat SMA ka jiteupeue piep ganja, ka jiteupeue piep sabé-sabé. Berapa banyak tanyoe karu dalam rumoh gara-gara aneuk nyang kemudian hana soleh. Maka kiban meunyoe peureulèe aneuk soleh Teungku, meunyoe peureulèe aneuk soleh mak ngon ayah nyak jok di dayah. Mak, nyak jok dayah aneuk mi. Iyo, aneuk, iyo. Teungku, peue tajok u dayah, meuijazah tan dayah, untuk putra jeuet. Neukalon. Peue yo, mak, ci neukalon lôn malam nyoe, mak. Ci neukalon. Tiep malam dakwah. Hana treb-treb 2 jeuem. Ci neutanyong bak geuchik, padum itu. Peue yo. Tanyoe kadang-kadang meunyoe tajok aneuk bak dayah, ndak that até. Nyang meuseue na peuet boh aneuk di rumoh meuseue. Nyang rayeuk, nyang agam tu ganteng bacut. Nyan tapeubloe tanoh-tanoh blang, tapeubloe umong-umong. Eh, polisi. Polisi. Ganteng deh, polisi. Nyang keudua, itam bacut. Badan mulah-ulah, teuntara. Nyang keulhèe, cantik, aneuk inong, perawat. Bak rumoh sakét keurija. Nyang keupeuet, agak teuk ié meujut. Sampai goyang di rumoh. Keunoe tahôi keudeh plueng. Geukheun bak mak, "Ayah, nyan ho teuh aju, eh?" Geukheun di ayah, "U dayah tadi." Nyang muda-muda meunan u dayah. Trok dayah meunoe iduek. Terima kasih, Kak. Nyang muda-muda meunoe u dayah. Nyang muda-muda meunoe u dayah tadi. Nyang meugutai-gutai u dayah. Nyang raya-raya boh sapai, teuntara. Nyang raya-raya boh fa, polisi. Nyang tari-tari, perawat. Nyang meunoe, dayah. Tidak juk nyang tari-tari u dayah. Mak, nyoe bèk na peugah bak lôn keudeh. Ilôn kuceuramah hana that göt, tapi dan pakon eh duek. Ngon meumandang mantong ka sép lé nyoe. Aceh beda mak kalau foto nyoe ngon foto laén. Mana kalian keunoe? Kan tarok mata-mata dah kalian. Kini cok aneuk-aneuk lheueh tari daripada wajah tampan, wajahnya cantik, wajahnya bagus akhlaknya. Nyoe kon akhlak cukup göt tapi ureueng. Nyoe nyang preman-preman jak beuet cit contoh. Malem, preman, malem. Jeuet keu teungku imum, preman. Baik keu aneuk muda. Hai, awak ka nyang keuneuk judi, beuh. Lôn jameun sekarang pih apa, sekarang jeuet teungku imum, lôn nyang tinggai main judi. Teungku imum beutôi, lakèe meu'ah ngon. Aneuk miet ipak bak jambôi main judi, kujak teungku imum. Main judi ya? Wah, teungku imum. Ikut aneuk muda. Pakai tengok. Kena bingung. Lanjut. Kita lanjut. Bang jak penyum bang kalan bang du ni nah. Nah, jadi. Mak, na aneuk soe? Teungku, aneuk lôn teungku, meunyoe eunteuk ijak sikula jeuet pegawai negeri, rumoh keu lôn. Oke, setuju. Teungku, aneuk lôn teungku, meunyoe na keureuja eunteuk ijak sikula manyang-manyang, aneuk lôn ék ibloe moto keu lôn. Oke, setuju. Na peunah neubayang nyang laén? Neubayang nyang laén, tiga goe bèk keunong, tapi neubayang. Lôn peugah bak droeneuh mak ngon ayah, ngieng keunoe. Ngieng keunoe, mak. Geutanyoe watèe tuha sakét, mak. Geutanyoe watèe tuha mak ngon ayah leumoh. Watèe tanyoe ka sakét, ngieng keunoe mak ngon ayah. Rumoh rayeuk hana peureulèe lé. Moto mewah han ék taduek lé. Jabatan hana peureulèe lé. Watèe tanyoe ka sakét, adak jak ba meuubat sampoe trok u Singapura hana peureulèe lé. Jak peumeu'èh di kapai, tanyoe ka keunong gula. Aki ka meukoh siblah hana guna lé. Tapi hinan kheueh guna aneuk pesantren, hinan kheueh guna aneuk dayah, hinan kheueh guna aneuk-aneuk nyang na buet. Aneuk laén ban iwoe lakèe meu'ah. Peue ikheun watèe iwoe bak mai? Mak. Amin, oh. Bèk yo neuh, mak. Singoh mak tajak u Medan, jak meuubat nyan peunyakét droeneuh puléh. Ikheun lé mak. Hai neuh, bèk kaba lé lôn rumoh sakét. Hai mak, nyoe mak kon kaba rumoh sakét ngon lôn cukup hebat rumoh sakét. Neuh, bèk lé. Nyoe mak tajak infus na pèng bak lôn. Bèk ka infus lé lôn. Mak, kuak bloe ubat nyang cukup göt, mak, cukup paten ubat mak beuh. Bèk, hai kujép lé ubat. Bèk sapeue. Lôn na lam lokasi, boh. Tapi iwoe aneuk dayah lakèe meu'ah. Aneuk nyang na bak pesantren. Aneuk nyang neuajoh u dayah. Nyang aneuk lawét nyoe hana neuboh keunira keu jih. Nyang neuanggap jih hana masa depan. Watèe droeneuh kureueng seuhat. Watèe droeneuh sakét. Watèe droeneuh ka leumoh. Iwoe peue ikheun mak? Mak. Mak kureueng seuhat nyoe. Nyoe. Mak, lakèe meu'ah, mak. Geupeugah di gurèe lôn bak dayah, mak, kan, doa aneuk mustajabah tu, mak. Mak, lôn cok ie saboh glah, mak, lôn baca doa. Mak jeuet ie doa lôn jeuet, mak. Geuklik lé mak jeuet. Ya, iya, dia ngomong. Memang muka kuat. Bang, ni, bang, ni. Kacau, kacau, kacau. Gèt, mak. Nyan peureulèe. Mak, nyoe bak ureueng inong nyang tuha-tuha, lôn tanyong bak droeneuh jaweueb, bèk neukheun, lam até neujaweueb. Lam até. Mak, idroeneuh mak nyang ka tuha-tuha, na aneuk neupeuet, na aneuk neulimong, na aneuk neunam. Na hawa neuh mak watèe droe meuninggai nyang seumanoe droeneuh aneuk droeneuh? Lam até neujaweueb. Mak nyang ka tuha-tuha, mak, na aneuk neunam, na aneuk neutujoh. Na hawa mak watèe droeneuh meuninggai nyang peugafan droe aneuk droeneuh? Mak nyang ka tuha-tuha, lam keujaman mak droeneuh watèe droeneuh meuninggai. Na hawa neuh mak nyang dong keu imum ateueh jeunazah droeneuh aneuk droeneuh? Maka meunyoe hawa mak neuajoh aneuk u dayah. Tajoh aneuk u dayah, mak, lakèe meu'ah. Aneuk agam, termasuk salah satu ciri-ciri orang durhaka geupeugah lam kitab. Aneuk miet, aneuk miet durhaka salah satunya adalah ketika dia selesai salat, dia tidak mau mendoakan, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nyan termasuk daripada aneuk durhaka. Aneuk tanyoe teungku, lakèe meu'ah, meunyoe hana jak beuet. Aneuk tanyoe meunyoe hana bak dayah, bèk ilèe ineuk kheun Allahummaghfirli wa liwalidayya, seumayang hana ipeubuet, pakiban kheueh geutanyoe sibagai ureueng syiek. Maka tanyoe hana meurumpok doa daripada ureueng syiek. Mak ayah sekalian yang mulia, aneuk beuso. Nyan saleh mangat takalon. Wajah mangat takalon. Hong ijak isuk kupiah, ija krueng hana. Teungku lakèe meu'ah, teungku ilôn hana aneuk agam. Tidak nonton abang-abang. Hawa, aku memang aneuk nyang saleh, tapi saboh peununjuk dayah cit sayang kau nyoe si semata wayang. Aneuk agam nyan inoe hawa. Kiban cara teungku ilôn aneuk saboh sagai. Mak-mak, ayah-ayah nyang na aneuk sebatang kara, aneuk semata wayang, aneuk inong tok saboh, ka hana aneuk agam, hawa na aneuk, hawa na aneuk nyang saleh, maka mak neumita meulintèe keu jih nyang saleh-saleh. Neupiléh nyang aneuk nyang beuet, neucok keu meulintèe. Kiban cara nak itong lé teungku nyan, bèk neupeumeuhai-meuhai jeulamèe. Lhèe-lhèe mayam, lewat. Dua-dua mayam seungoh jok aju. Nyoe kon, ban trok teungku peugah lom 20 mayam. 20 kali 4 juta seungoh, bak geudong stroke teungku. Lakèe meu'ah mak ngon ayah, neupeukawen aneuk droe ngon teungku-teungku nyoe. Teungku, mam nyoe teungku hana masa depan, na nyang kheun meunan. Nyoe tapeukawen ngon teungku hana masa depan. Memang kamoe hana masa depan di dunia, tapi masa depan kamoe di akhirat. Cocok. Lakèe meu'ah. Idan ni macam kadang nyang meujakrong meunoe ka alergi. Nyang meunyoe trok rumoh calon aneuk droe keunong bajèe PDH, keunong bajèe pegawai negeri, meutuléh inoe Aceh Barat. Tuléh nan inoe Johnny. Keunong ipatu cincu teungku. Didik moto Avanza gak sambot teungku. Pun lawé hai meulintèe mak ka trok. Oh, nak ba si aneuk ba, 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 ba. Hai tem ba, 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 ba. Nyang meunyoe ijak ngon moto, pulang ba idong moto Fortuner di rumoh. Betul. Di mak bak jendela agak jingok. Ayah, dalam meulintèe tanyoe ka trok ngon Fortuner ijak. Isuk bajèe tau, ijak agam nyan topi pèk saboh, inoe gamba tengkorak. Ngon meunoe tengkorak. Dilikot meutuléh, "Fuck you." Nyan, nyan, nyan. Tapi meunyoe trok model-model lagèe nyoe rumoh iék Vespa musuh. Pah ikeue rumoh, maté Vespa. Geukheun lé mak, "Tang, ayah, soe trok ayah?" Geukheun lé ayah gak jingok. Pakai sedekah lah. Keunong ija krong teungku. Hana hayeue sagai meunyoe model-model meunoe. Kan? Geutanyong lom pat mengajar bak dayah. Oh, meunan. Dipat di Mugo. Padum gaji sibuleuen? Hana, 300 ribèe. Siuroe kon, 6 buleuen sigoe baru ini. Bayang aju nyan Vespa lagèe leumo maté di bujang raya situ lagèe. Teulendé diri, pop, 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 pop. Nyoe ka kon, nyoe ka aneuk lôn. Oh, bèk meunan teungku, meunyoe droen bèk ngon aneuk lôn, teuingat. Di kamoe ka gasien, droeneuh gasien. Ulôn droeneuh ilôn cit hana galak sagai cuco ramé-ramé that. Awai lôn cuco dua droe sagai. Apa ka teupeu lôn ramé cuco ngon lôn? Karena lôn kalon pakai ija krong. Karena oh geubayang di mak tuan, asai na ija krong ngon sôk ija krong ramé aneuk miet, karena geubayang hana kalon. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah hana trok lah bak ayat nyan, mak ayah sekalian. Mak ayah sekalian, aneuk beuso, aneuk beuna aga. Bak mak, mak, na bahagia na aneuk meunyoe aneuk seumayang. Nyan hai, geujak peugah di Kak Ni rumoh. Hai Kak Dah, hai Kak Dah, Kak Ni, hai Kak Dah, bunoe kan lôn jak bak traweh. Hah, pakon? Watèe lôn jak bak traweh nyang dong imum I Junaidi droeneuh. Ya Allah, kok mangat tu. Watèe ikheun ayat-ayat pendek kan, lagèe di Arab taseumayang. Watèe na ureueng jak lapor meunan bak droe, na bangga. Tiba-tiba mak trok ureueng rumoh droe. Selamat siang. Selamat siang. Buka pintu. Apa betul ni Kak Ni? Betul, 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 betul. Kak Ni. Apa betul anaknya Joni? Betul. Maaf, Bu, kami dari Polres Aceh Barat. Anak ibu udah kami tangkap karena memakai sabu-sabu. Oh, mak. aneuk paléh. Ci aneuk paléh. Ya, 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 ya. Lamun, lamun, lamun. Sampai pulang jaroe beulakée. Oke, maaf. Nyan ban tateurimong aneuk tamong penjara. Hai kak, bèk trép hai. Nyang keulhèe putra Teungku, sekarang habis watèe-watèe peugah-peugah nyan tadi. Nyang keulhèe putra mak, ekonomi beugöt lam keluarga. Meunyoe hana göt ekonomi, kalau sabe-sabe. Nyang keupeuet, meunyoe peureulèe bahagia rumoh tangga, Pak Geuchik, jaga gampông Alue Lhok nyoe beugöt sabe-sabe. Maka gampông Alue Lhok nak göt beuna peraturan. Nyang peugah peraturan soe Geuchik. Wifi bèk udép leubèh poh 11, keudè bèk buka 24 jeuem, aneuk miet beuna jak beuet, jamaah beuna, ureueng tuha beuna beuet, keudè bèk sampai éh aneuk miet bak keudè. Nyan peugah peraturan Pak Geuchik, keu Pak Geuchik lôn hai pike treun. Ya, aduh, Geuchik. Kemah aku, peugah peraturan lam gampông. Karena 5 thon jeuet keu Geuchik, 6 thon jeuet keu pemimpin gampông. Tanyoe akan geutanyong di Allah, apa yang kamu lakukan untuk kampung kamu? Adakah kamu bangun kampung? Bagaimana agama kampung kamu? Itu menjadi tanggung jawab kita bersama. Maka meunyoe hai, berikan kesempatan itu kepada orang lain. Insya Allah ramai yang lain. Ka, mak, Nabi Muhammad, nyoe ka panyang-panyang dah, nyoe peugah haba lé. Poh 11. Aneuk muda. Aci jak sidroe siat u luwa jak mita u muda. Siap, siap. U muda. Siap. Siap. Jak mita u muda. Siap, siap, siap. U muda. Siap, siap. Ya lah, peuet jeuem Teungku, peuet jeuem Teungku. Tok subah, tok subah. Tok subah Teungku. Tok subah. Ha, ni langsung bergerak, oh, EU. Kai turi dah ni, ni, jauh. Kak, mak. Lanjut. Mantong ék deungoe. Aneuk miet dia maju. Kak, mak. Nabi Muhammad udép bahagia ngon Khadijah. Puncak kebahagiaan Nabi Muhammad ngon Khadijah adalah ketika Nabi Muhammad berumur 40 thon. Nabi Muhammad ka kayém geujak duek menyendiri bak Gua Hira, geurenungi tentang agama. Pakon awak Arab disembah patung? Pakon awak Arab disembah patung Lata dan Uzza? Pakon awak Arab dimeu'en judi? Pakon awak Arab dijieb arak? Pakon awak Arab begitu bebas perzinaan? Nyang kaya menindas nyang miskin, nyang miskin meuapoh, apoh, apoh, apoh inan laju. Geupike-pike di Nabi. Watèe umu 40 thon Nabi Muhammad, teungoh geuduek-duek di Gua Hira mak ngon ayah. Tik tinggal apa? Troklah malaikat Jibril menyampaikan wahyu yang pertama kepada Nabi Muhammad. Geukheun bak Muhammad, "Ya Muhammad, iqra ya Muhammad. Ya Muhammad, iqra ya Muhammad." Geujaweueb di Nabi geutanyoe, "Ma ana biqari." Lôn hanjeuet lôn mubaca. "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Akhirnya, mak ayah sekalian, geupeurunoelah di malaikat Jibril Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad geuucapkan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," Nabi Muhammad menerima wahyu yang pertama. Meureuôh Nabi. Meutatat badan, demam Nabi Muhammad. Wahyu yang datang kepada beliau membuat beliau mah cukup sengsara badan Nabi Muhammad. Geuwoe teuk u rumoh bagah-bagah Nabi. Jadi kadang setia Khadijah. Watèe geuwoe Nabi Muhammad geutok-tok pintoe, Khadijah, Khadijah, Khadijah watèe geubuka pintoe peurumoh Nabi, teukeujot geukalon Nabi Muhammad hana lagèe biasa. Lawét nyoe na geujak-jak u Gua Hira, watèe geuwoe hana that lagèe nyan. Tiba-tiba geukalon reuôh cukup raya-raya ka mak. Nabi demam, meutatat badan Nabi. Geukheun di Nabi Muhammad bak Khadijah, "Khadijah, zalimuni Khadijah, zalimuni Khadijah." Meunyoe bahasa tanyoe mak meunoe, kacok ija limbot, kapeulimbot lôn siat, kapeulimbot lôn siat. Di Khadijah hana lé geupeugah haba mak ngon ayah, Geucok ija limbot, geupeuling buet Rasulullah. Lheueh geupeuling buet Nabi geupreh. Watée Nabi geubeudôh éh geutanyong, "Muhammad, pakon Muhammad gata Muhammad? Hantom biasa gata tawoe lam keuadaan meuruôh-ruôh lagée nyoe. Wajah gata wajah nyang sangat meunakutkan. Yo takalon, wajah gata lagée ureuëng yo that-that. Pakon Muhammad?" Geujaweueb Khadijah, "Bunoe watée teungoh lôn duek-duek menyendiri di Gua Hira, trok malaikat Jibril bak ulôn tuan, Khadijah, ulôn tuan geuyue baca saboh ayat Allah, 'Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.' Khadijah, ulôn tuan ka geuangkat di Allah menjadi rasul dan menjadi nabi." Phon nyang geupeugah that di Nabi Muhammad bak Khadijah peurumoh. Geukheun di Nabi Muhammad bak ujong, "Atu'minu bi ya Khadijah? Khadijah, gata tapatéh peue han keu lôn Khadijah? Tameuiman peue han keu lôn Khadijah?" Khadijah mak neudong deungon cukup siap, peue neukheun, "Ya Muhammad, u'minu bika ya Muhammad, wa u'minu bi rabbika ya Muhammad." Hai Muhammad, lôn peurumoh gata nyoe Khadijah Muhammad. Lôn ék saksi Muhammad, lôn meuiman keupada gata dan lôn meuiman keupada Tuhan gata Allah Muhammad. Wanita yang pertama sekali beriman adalah Khadijah Al-Kubra. Mak ayah sekalian, payah that tamita ureuëng inong model lagée nyan. Adak droe tam nyang geuwoe lakoe droe ngat peugah meunan hana patéh. Ban geuwoe lakoe droe ngat peugah, "Hai ni." Bunoe teungoh kuduek-duek bak keudè Bang Maé. Tiba-tiba trok malaikat Jibril. Angkat lôn jeuet keu nabi. Tapi lakoe droe. Padeng neukui dan, "Ya Allah." Kamoe lakoe droe. Hana patéh meunyoe nyan nabi. Mak ngon ayah sekalian, singkat cerita mak ngon ayah, Nabi Muhammad hidup dengan Khadijah. Khadijah asai perjuangan Nabi Muhammad geujok. Muhammad putra peureulée, peureulée dana empat cok dana, peureulée makanan empat makanan. Perjuangan Islam mak, bantuan sangat besar daripada Khadijah selama 10 tahun. Bantuan yang sangat luar biasa. Bak saboh uroe mak ngon ayah. Mungkin Khadijah ka trok usia, mungkin Khadijah ka trok daripada janji ngon Allah. Khadijah ka mulai sakit. Khadijah ka mulai kureueng sehat. Badan Khadijah ka lumoh. Khadijah ka mulai demam-demam. Khadijah ka mulai kureueng sehat. Mak, tapi yang cukup menyedihkan, watée Khadijah sakit, watée Khadijah ka leumoh, harta nyang le bunoe hana lé. Tanoh nyang raya-raya bunoe hana lé, semua sudah diwakafkan untuk agama. Khadijah bak uroe nyan tinggallah cuma baju yang ada di badan. Bajée tikrek. Bahkan cukup sedih, mak. Geupeugah di ahli sejarah lagée mak. Ilôn watée lôn baca nyan mak buku nyan. Alah, mak. Bahkan mak, watée Khadijah geudoa bak Allah, bék ilée ngon bloe peue laén, ngon bloe ija kafan. Geuhôi Fatimah aneuk. Fatimah. Keunoe jak bak mak dia. Nyoe mak, Fatimah, mak kureueng sehat. Nyoe mak sa meunyoe mak kalon adat hana treb lé. Kiban man mak. Mak kon masalah maté mak yo. Nyoe mak agak meupikiran. Putra mak. Fatimah. Meunyoe mak woe bak Allah uroe nyoe, ngon bloe ija kafan hana péng, kiban tapeukafan. Nyoe cit mak, kiban mak. Fatimah, tatem peugah siat bak ayah gata. Putra lôn peugah, peugah siat bak ayah gata bak Muhammad. Meunyoe geubi, ilôn hawa that. Badan lôn beugeupeukafan ngon syurban nyang geupakée di ayah gata. Syurban Nabi geulakée. Han teudeh. Ureuëng inong kaya raya. Ureuëng inong leupah. Ureuëng inong luwah tanoh. Tapi demi agama, syurban Nabi geulakée mak ngon ayah sekalian. Na siat Nabi trok geuwoe, geuhôi di Fatimah, "Ayah, lôn peugah haba ayah, ya." Kek. Putra nyoe, ayah, mak sang bak adat hana treb lé geuwoe bak Allah. Mak geulakée sipupu bak droe, putra geulakée. Mak geulakée syurban droe beujeuet keu ija kafan nyan, kareuna mak hana lé dana untuk bloe ija kafan. Geuklik Nabi. Peugah bak mak gata. Nyan bang, neubaca, bang. Nan mak gata ka lheueh meutuléh bak salah saboh pintoe syeuruga, ka lheueh. Baca, mak gata ureuëng bantu agama, mak gata ureuëng bantu Islam, nan mak gata ka meutuléh inan bak pintoe syeuruga. Adak hana geupakée syurban lôn, mak gata teutap akan tamong syeuruga. Mak, saboh teuk tulésan nyang cukup menyayat hati. Watèe Nabi Muhammad geuduek di sampéng Khadijah nyang ka leumoh, geuduek Nabi Muhammad. Geumat jaroe di Khadijah, peue geukheun, "Muhammad, suami lôn, Rasulullah. Apabila lôn singoh lôn woe bak Allah, dan gata mantong butuh keupada bantuan lôn, memang lôn ka hana lé, hareuta lôn ka abéh, tanoh lôn hana lé, tapi lôn teutap akan lôn bantu gata. Muhammad, singoh gata beujuang, apabila gata gadôh peudeueng, kueh uruek lôn, kueh kuburan jata gata. Apabila gata talewati saboh krueng, apabila gata talewati saboh tutue, patah tutue nyan, kueh tuleueng lôn, ikat jeuet keu tutue, gidong ateueh tuleueng lôn. Lôn walaupun ka lôn woe bak Allah, lôn akan lôn teutap lôn bantu agama nyoe, hai Muhammad." Mak, meucrok rot ie mata Nabi Muhammad. "Lôn tanyong bak droeneuh, Mak, meunyoe dub-dub nan peurumoh teumeuninggai, han seudeh?" Mak, jaweueb. "Meunyoe dub nan," oh, keudroe jaweueb, ureueng agam. Ureueng agam, "Meunyoe dub nan peurumoh teumeuninggai, han seudeh teuh?" Seudeh. Oke, maaf. Meunyoe dub nan peurumoh teumeuninggai, bèk ilèe dub nan, dub peurumoh di rumoh mantong. Doa sabe-sabe, bunoe tanyong, "Ayah, pat dakwah malam nyoe?" Nyoe ka peuet malam ayah hana woe. Malam nyoe lôn di KW 16, pat KW 16, nyang meuteumpat. Alue Lhok, tanyong lom pat Alue Lhok nyan. Di KW 16. Hai pat KW 16 nyan. Di Meulaboh, itanyong lom pat Meulaboh nyan. Meusaho hana ijak. Tapi kheun dudoe, "Ayah, doa bak lôn beuh." Ilôn ka kuteupue meudoa, amplop na. Kan meunyoe hana amplop, meudoa hai tem. Mak ngon ayah sekalian, mak, oleh karena meninggalnya Khadijah, sedih até Nabi. Geukalon lé Allah, neupandang lé Allah, "Ya Allah, sedih that kekasih lôn agam." Maka mak ngon ayah geukheun bak malaikat Jibril, "Jibril, cok saboh binatang Jibril, burak lam syurga Jibril, jak dum kekasih lôn Muhammad, peugleh até kekasih lôn, plah dada kekasih lôn Muhammad, ba keunoe bak lôn, nak lôn jok perintah solat. Yang pertama, untuk mengambil perintah solat. Yang kedua, untuk menghibur Nabi geutanyoe." Maka ayah, oke, mak. Idanoe meunyoe kalon peurumoh ka sedih-sedih, hibur. Ba jalan-jalan. Bèk pakai burak, pakai becak. Bèk teuk na rencana pakai burak. Di ureueng inong asai ka sedih-sedih, hibur. Neukalon, mak. Salah saboh amal ibadah ureueng inong lôn peugah phon lé keu lakoe. Enteuk lôn peugah lakoe keu peurumoh. Di ureueng inong teungku, salah saboh amal ibadah nyang paleng gèt dan insya Allah akan meurumpok syurga apabila ureueng inong nyan mak serius, ikhlas, setiap geuwoe lakoe geumat ie putéh saboh glah, geubi ie putéh keu lakoe. Mulai singoh jipraktek. Nyan amal ibadah. Lakoe geuwoe lam bak sawét koh limong. Meusti yo teungku. Lucu cit lakoe tanyoe. Di uroe geujak lam bak sawét, lampôh sawét hana. Di uroe geuwoe boh pisang, lampôh pisang tan. Nyan mak, asai ka geuwoe lakoe droeneuh, ie putéh saboh glah. Ban geutok-tok pintoe, ban geutamong, ayah, jieb ie lé. Ie putéh nyang ureueng inong hidangkan keupada lakoe ibadah sangat luar biasa. Nyan nyang paleng ubeut lôn peugah buet tapi cukup le pahala. Man i kamoe agam putra teungku keu ureueng inong nak le pahala? Ureueng agam nyang keu ureueng inong nak le pahala teungku? Dua. Yang pertama, sering-seringlah engkau memuji istrimu. Pujoe beuleu-leu. Itagun makanan, adak kureueng-kureueng mangat, peugah, "Bereh that." Ijak jih u likot, muntah laju. Rumoh tanyoe kureueng-kureueng cantik, itanyoe peundapat bak geutanyoe, lé isuk bajée neujak bak pesta nyang, "Abang, kiban peunampilan bunda abang?" Bereh. Di likot nyan. Nyang penting ikeue jih tapeubereh. Ureueng inong bèk tadeuet-deuet. Ureueng inong bèk ilée peulaén, neuku takheun hana gèt. Brok that kah agak? Itam that kah agak? Meugutée agak? Nyan ureueng inong sedih. Ureueng inong pujoe-pujoe. Tapi ureueng inong watée keuneuk pujoe di ureueng agam, beusesuai lah, beulayak lah. Bèk kadang-kadang ureueng inong lakée meu'ah. Tanyoe itam, keunong bajèe mirah. Muka putéh. Kadang-kadang di ureueng agam terlalu jujur. Eh, hai jeureuboh sambai. Jeuet cit meunan, tapujoe ureueng inong. Nyang keudua, nyang paleng galak bak ureueng inong ku, nyang lôn peuhala bak ureueng agam, ajak istri jalan-jalan. Bah jalan-jalan peurumoh sigoe-goe. Ba u Meulaboh, "Teungku, lôn Teungku alhamdulillah na moto." "Na moto ba?" "Teungku, na moto i rumoh, moto ba sawét Teungku." Ngon nyan. Ureueng inong pada peuduek lôn tikai likot. Memang aneuk muda gampông nyoe luar biasa. Saboh dari mita muda peuet boh trok. Bèk lé, Abu Imum dang-dang trok muda keunoe. Pakon Abu Imum ikheun gunong mu? Namun di mana? Watèe masa Belanda. Eh, jauh Belanda. Ngai tu ni. Ah, bèk peuduek keudeh, minum mantap. Dah gawat. Aneuk peugah apa? Aduh. Nyang katu. Nyoe pasti nyang ék Bang Dum. Ya. Bang Dum. Bang Dum, ya. Kalian, kalian, ya? Bang Dum. Dah, dah. Bang Dum. Pun aju pun aju. Ikut dengar deh, kan dengar. Tanyoe dakwah, tanyoe peugah haba, ikut dengar. Nyan du, nyan kuih, nyan baju. Bobo kaya kerabi. Ampun, minum. Pengaruh. Cak politik dulu. Bang muda, dua orang. Tujuan ya, dia muda. Ada dong, ya. Orang putra agak ingat-ingat dia, Bang. Kak, Mak, baik deh. Gunong mu, watèe masa Belanda, nyoe mu hana lé. Taikuih Belanda. Alu, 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 alu. Kena duit Belanda. Ya, ha, ya. Tanyoe na moto, saboh moto Chevrolet teuh likot, moto elektro teuh likot, ba peurumoh jalan-jalan. I peurumoh peureulèe jalan-jalan. Cit kalon ureueng inong ku umu 35 kiban hi ka. Pakon hi hana gèt ureueng jalan-jalan. Di ureueng agam pakon ureueng agam umu 40, umu 45 lagèe lôn. Ilôn 45 umu mak. Cit kalon. Lagèe gadih mantong. Gadih. Di uroe jalan-jalan. Hantom dah dua rumoh, dari Molot ke Lompre sampai uroe nyoe. Nyan lupa jalan-jalan. Oman Teungku hana péng, nyang na cit Honda sagai. Boh minyeuk kupeunoh. Puta-puta Meulaboh. Kalon meusi agu. Kalon laôt siat. Mana ka duek-duek rupa dayah muda hana péng. Oh, yo. Ka droe ngon angén ka jeuet. Man Teungku ilôn Teungku hana Honda, nyang na cit itangen. Nyang na sepeda, ngon sepeda dah ba. Tayue keudeh, ain, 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 ain. Jalan-jalan. Oman Teungku ilôn hana Honda, Teungku nyang na cit aki sagai. Ha, ngon aki jak. Puta-puta kampung. Gop, oh, ya, olahraga. Jalan-jalan Teungku. Nyoe ka lôn peugah bak geuchik, mangat that jeuet keu ureueng agam. Tiep malam teubiet keudè kupi, beutôi mak? Duek inoe ideh, beutôi mak? Pajoh mi ideh inoe, beutôi mak? Tanyoe inong putra. Aneuk miet nam i rumoh. Nyoe kalau peuh runyung, ka na laén. Nyoe kalau talah bak di, na laén. Rot noe meugantung saboh, rot noe meugantung saboh. Rot noe cirit, rot noe demam. Nyoe batuk, nyoe meuidong, macam keujadian. Di lakoe dia nyoe mangat keudeh. Woe, woe, asai woe. Beungoh cit kalon mantong ureueng inong. Nyoe macam mah ya. Cit kalon ureueng inong meunyoe beungoh. Di beungoh di ureueng inong ku, hana geuteumé plueng taho pih. Teungoh geuseumeurah, peureulèe geumagun. Teungoh geumagun, ka ibeudôh aneuk miet. Aneuk miet teuk ka geuseumanoe aneuk miet dah. Geubeudôh ureueng agam, po teungoh teujok. Ah. Ayo, kupi. Kupi bak abah ni. Kan duek bak keudè kupi 24 jeuem. Na duek bak keudè kupi gampông ka 20 thon. Peugah kupi hanjeuet lom. Urusan nak duek bak keudè kupi. Paléng kureueng na deungoe duek bak keudè kupi gak ka deungoe peugah-peugah kupi watèe rumoh, peugah kupi, peugah kupi keudroe lé. Nyan, ilôn hana galak ureueng agam lagèe nyan. Na nyang beuo lom duek rumoh. Lakoe gob takalon ijak u blang. Lakoe gob takalon ka jeuet ka gata udara EU. Lakoe gob kadang-kadang ka jak beca-beca. Nyang penting meunari jih. Ijak keunoe, ijak keudeh, malèe duek rumoh. Lakoe tanyoe peutimang rumoh, peugah droe lagèe raja. Apa beli? Apa? Tanyoe kepala rumah tangga. Ureueng inong takalon lagèe nyoe tu ka ureueng inong ka lam blang lé. Ka lam lampôh lé. Pineung. Na pineung droe, pineung gob. Geujak keunoe, geujak keudeh. Di ureueng inong neukalon cukôp gigeh sapék, geuh adèe boh limeng geupeugah kasam deh, paham tak? Adèe boh limeng droe, gak kulit pineung-pineung droe. Kira-kira lé. Dah haba saya, pempek rukok lakèe bak inong. Hana pèng rukok, hana pèng rukok. Oh, ha. Nyang peugah teuk ureueng inong lôn hana tari lé. Ka itam, hai itam 27 lam blang. Neubui ku. Itam tok gara-gara lam blang. Neubui hana jak u blang di Medan. Putéh di. Nyang peugah teuk peurumoh lôn kabèe apui. Peurumoh lôn kabèe kiong. Han bèe kiong 27 lam leukit nyan. Oke, ma. Ilakoe hana lakoe ijak. Di ureueng inong kadang-kadang kon blang droe mantong ijak. Blang-blang gob gak tumpah tu. Geujak bantu blang Kak Ni. Geujak bantu blang Kak Na. Geujak bak blang Kak Samadia. Watèe geuwoe geubi pèng 80. Watèe trok rumoh, ka ipèh lakoe. Tolong, tolong, tolong. Nyoe lakoe tipak lalu. Keu tamita péng sama-sama, teungku ilôn hana peurunoe mita péng, peue na droe mita péng, tajak u kota Meulaboh, peutreun barang-barang gob. Talakèe keureuja bak bangunan. Ijak keunoe na ureueng kuku, lakèe kueh nyoe. Ureueng meuninggai, keunan sabe-sabe gampông. Kuh kubu-kubu gob. Nyang hana gadôh peutimang, nyang peutimang ini enggak. Nyang gadôh dua keudè peugah cerita tu, oh, ubé raya. Ilôn barosa, ilôn barosa, ilôn barosa. Enggak. Mak, sedih Nabi Muhammad geucok di Allah, neuba dak jalan-jalan Isra dan Mi'raj, perjalanan Nabi Muhammad dari pane deungon, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di kota Palestina, kemudian dari Masjid Aqsa di Palestina ke Sidratul Muntaha, keudeh u meurumpok ngon Allah untuk mengambil perintah solat 5 boh watèe. Singkat cerita dan peugah mak ngon ayah, Nabi Muhammad watèe geunak peuék di malaikat Jibril ateueh burak, geuplah dada Nabi. Geucok imon Al-Kausar, teungku, geusiram dada Nabi. Na ureueng tanyong Teungku Junaidi, pakon geuplah dada Nabi. Mak ngon ayah, meunyoe talop mak sejarah, mak ngon ayah Nabi Muhammad kon sigoe keunong plah dada. Bahkan watèe mantong ngon Halimatus Sa'diyah, watèe mantong geuasuh di Halimatus Sa'diyah, Nabi Muhammad pernah geuplah dada. Pakon, Teungku? Satu-satunya manusia yang tidak pernah punya salah di muka bumi ini, satu-satunya manusia hamba Allah yang maksum. Maksum artinya adalah terbebas daripada dosa, hanyalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada Nabi Muhammad, meunandum pendosa. Mak ayah sekalian, geuplah dada Nabi. Geucok geupeugleh. Peue nyang geupeugleh nyan, Teungku, peunyakét iri dan dengki geucok geuboh. Peunyakét takabur geucok geuboh. Peunyakét ria geucok geuboh. Pakon mak? Geupeugah lam Al-Quran, "Geutanyoe meunyoe peureulèe tameurumpok ngon Allah, geutanyoe meunyoe peureulèe tatamong lam syeuruga Allah, maka saboh, geutanyoe harôh tatamong lam syeuruga untuk meurumpok ngon Allah, biqalbin salim, dengan hati yang selamat, hati yang tentram, hati yang bahagia, hati yang tidak ada penyakit di dalamnya." Ulôn tuan meungajak, biuk mak. Mak-mak ulôn tuan nyang na peunyakét lam até. Karena geutanyoe peunyakét teubagi dua. Nyang peurtama na peunyakét zahir, nyang keudua na peunyakét batin. Meunyoe peunyakét zahir deuh takalon, contoh, sakét mata, tak meuubat bak dokto mata. Sakét jaroe, tak meuubat bak dokto kulét, meunyoe na peunyakét kulét. Geutanyoe na ibuet gatai bak punggong ka meutampan lagèe boh seringga. Ka meutampan lagèe boh seurabe bak punggong deuh na gatai. Tak meuubat puléh, insya Allah taboh ubat gatai. Geutanyoe teungku meurapuek lam ulèe dan meugutèe, insya Allah taboh ubat puléh. Nyan peunyakét nyang deuh takalon. Tapi uroe nyoe takalon. Tapi uroe nyoe takalon. Tapi uroe nyoe nyang cukup takalon gob, keudè gob maju bacut, tanyoe susah. Inti peunyakét iri dengki meunoe, susah melihat orang senang, senang lihat orang susah. Takalon na rumoh kaya bacut geubangun rumoh, di gobnyan na geubloe tanoh sawét idéh, atau na geujak keudéh u Tutut jak peuhumeuh-humeuh teungku. Takalon rumoh gob kaya aju-aju, dia susah. Mak, peunyakét iri, dengki, hasut lhèe, mak. Nyan tak terpisahkan, meunoe iduek lhèe. Kiban tak terpisahkan, teungku? Ureueng meunyoe kana peunyakét iri, kana peunyakét dengki. Ureueng asai kana iri, kana dengki, kana hasut. Peue teuma maksud teungku? Deungö keunoe. Iri adalah tidak senang kepada nikmat Allah yang Allah beri keu gob. Muncul dengki, ingin nikmat itu hilang bak gob. Beugadôh keudéh, beutuntôk rumoh, beumeunoe beumeudéh, nyan dengki. Nyang keulhèe asai kana dengki, kana hasut. Peue teuma hasut teungku? Kamoe ma beuceulaka gob. Di gob na moto barô, watèe tes-tes moto barô, takheun lam até meupok. Nyan peunyakét nyang peureulèe tapeugah. Nyang keudua, peunyakét nyang peureulèe tapeugah lom teungku takabur. Sombong. Tanyoe manusia hana nyang sempurna, tapi sombong dalam arti kata kon nyan lôn nak peugah. Sombong keu ureueng beuet bahu. Nyang ureueng beuet bahu nyan gara-gara sombong, kadang-kadang DBD. Nyang lôn nak peugah toh sombong aneuk muda. Nyoe bak droe na iduek. Sombong nyang lôn maksud adalah menolak kebenaran dari Allah. Termasuk ureueng nyang geupeurintahkan seumayang hana tem seumayang, nyan ureueng sombong. Termasuk ureueng nyang watèe tamong buleuen Ramadhan hana tem puasa, nyan ureueng sombong. Termasuk ureueng nyang ka leubeh harta hana tem boh jakeuet, ureueng sombong. Termasuk ureueng nyang kana leubeh harta hana tem jak umrah, jak haji, nyan sombong. Orang-orang yang menolak kebenaran daripada Allah, itulah dimaksud dengan sombong. Oke, maaf. Mak ayah bèk na peunyakét nyan. Nyang gohlom tapeugah ria, lôn lah. Meunyoe kon lôn sapeue kon, oke, maaf. Nyan bèk na peunyakét nyan. Maka Nabi Muhammad teungku sebagai misal bagi geutanyoe contoh, geuplah dada ya Allah. Lé geuplah dada teungku, ék lah Nabi Muhammad ngon burak. Teungku, padum jauh perjalanan dari Mekah keudéh Palestina teungku? Ci buka Google Map. Abang-abang nyang na Google Map, ci kalon, uroe nyoe mudah donya, jeuet taakses. Meunyoe lôn tuan kalon dari Mekah keudéh Palestina, 1287 kilo. Meunyoe hinoe dari hinoe u Jakarta. Meunyoe Nabi geuék ngon unta, nyan meubuleuen-buleuen barô trôk. Meunyoe Nabi geuék ngon kuda, meubuleuen-buleuen barô trôk. Meunyoe taék ngon moto, uroe nyoe na moto Avanza, na moto Innova, na moto Fortuner, nyan tajak 4 uroe 4 malam barô trôk di Jakarta. Meunyoe dum na jauh peujalan. Tapi Nabi Muhammad setengah malam, trôk geujak sampai trôk u langèt keutujôh, meurumpok ngon Allah, Sidratul Muntaha, trôk u woe lom. Ngon peue? Kendaraan Nabi, kendaraan yang sangat luar biasa. Neu Nabi mak, lam Neu Nabi mak, lam donya Neu Nabi mak, lam donya na Neu Nabi mak, lam donya na. Ka bèk lé, mak, ayah, nyoe lakèe mak. Nyoe ka 2 jam leubeh 30 minèt. Ka habéh. Ka berat. Ka tidak, duduk dah. Ayo, ayo, pulang ni. Mantap macet pun ada, bang. Kita ni mangat dulu. Gok pepet ni. Malam ni yang paling Indonesia tu. Dia apa sikit? Ini hana apa? Ih, betul sikit. Itu peugah. Mandum, kantor. Bapak Abu tu ya. Tapi Abu ni dia Abu ni dia lakèe mak. Malèe ngon lôn. Usah malèe. Ilôn meunoe mak. Meunyoe na ureueng undang dakwah lôn, meusti geuchat lôn. "Assalamualaikum Teungku," meunyoe geuchat lôn. Ilôn teutap lôn balah meunoe, "Waalaikumsalam gurèe." Nyang chat lôn Bang Dum. Jak peugah peue, "Oma malèe that neukheun gurèe keu lôn." Ilôn kan hana lôn turi tu. Kan hana turi nyang chat tanyoe nyoe peue teungku, peue aneuk muda biasa, peue geuchik, peue peurakat gampông, peue preman, peue turi kan hana turi. Maka ilôn mandum nyang chat lôn mandum gurèe. Geukheun meunoe, "Bèk neuhôi gurèe, malèe lôn hôi gurèe." Meunoe Bang Dum, lôn nak peugah. Geutanyoe watèe hôi gurèe gob nyan sibagai doa. Doa. Ka jinoe gohlom that geuakan, insya Allah ngon geuhôi-hôi gurèe geuakan. Nyoe takalon singoh Bang Dut ka geuseumeubeuet. Geukheun lé Teungku Imum Syik, tanyoe, tanyoe beuet kitab tauhid ngon Teungku Dun. Karena doa Teungku geuteurimong. Alhamdulillah. Ka mak. Kaméng nyoe, mungkin kaméng capi hana tadong. Tapi tanyoe untuk tamong syurga na kenderaan masing-masing. Kecepatan kenderaan geutanyoe teungku singoh tamong syurga tergantung amai masing-masing lom. Contoh, bèk lé dikeujeuet. Nabi Muhammad tamong lam syurga melewati titi Siratal Mustaqim, 10.000 jak, 10.000 jak meunoe, 10.000 thon, 30.000 thon geupeujak titi Siratal Mustaqim. Bak tutoe Siratal Mustaqim nyang geupeugah lam kitab, geupeugah di para ulama di ôn ôk geuplah tujoh, nyan Nabi Muhammad lagèe kilat. Aduh. Nabi Muhammad. Mungkin kui tanyoe miyueb-miyueb nyan sahabat-sahabat Nabi, mungkin na kenderaan droe geuh. Ka trok. Ulama-ulama. Ka trok. Teungku-teungku imum syik, teungku imum gampông. Ka trok. Teungku dakwah. Waalaikumsalam. Trok. Nyang penting trok, bukan khem kan? Geusyik-geusyik. Apreh-preh hana trok-trok. Nyan, orang Meulaboh, Aceh, Aceh. Kenderaan tergantung amai masing-masing. Lagèe na ureueng tanyong bak ulôn tuan meunoe, Teungku Junaidi, singoh Teungku Junaidi di akhirat tanyoe tapakèk peue bajèe? Bajèe masing-masing cit. Na nyang bajèe leungkap lagèe bajèe raja nyang gèt-gèt aman. Na nyang bajèe mantong hana luweue. Amai ék nam sagai, bajèe cit bèrèh beukalon. Wow. Na nyang luweue mantong hana bajèe. Na nyang na bajèe, na luweue, tapi beukah-beukah. Na nyang hana sapeue na, tapi bajèe tan luweue tan. Aku Medan. Oh, iya. Termasuk geutanyoe geupeugah teungku, watèe tabangkit phon dari kubu, lagèe ureueng duek tahiyat akhé. Salam dari Aceh. Teulanjang, uriana, telanjang bulat. Na ureueng tanyong, bèrèh, kita kalon-kalon. Ada pemain kalon rago, bertaruh ada pemain kalon. Bèk nan jalan tu, wow. Ikut kon wow alif. Jadi hana. Ya, mak ayah sekalian, Nabi Muhammad ngon kenderaan burak. Lam perjalanan Nabi Muhammad meurumpoklah ngon padum-padum boh kelompok manusia. Bèk panyang that tapeugah, teuma hana meurumpok peugah buleuen Syakban, hana meurumpok peugah buleuen Ramadhan. Nabi Muhammad meurumpok nyang pertama ngon kelompok manusia nyang teungoh, meunyoe bahasa tanyoe lam bahasa hari-hari nyoe lakèe meu'ah meunyoe salah. Ureueng tanom padé. Nyang lucu meunoe di ureueng nyan, alèh geutanom langsung jeuet keu padé. Geutanom bijèh padé langsung geupanen, geutanom bijèh padé langsung geupanen, geutanom bijèh padé langsung geupanen. Geutanyong lé Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Jibril, soe nyan Jibril, ureueng nyan Jibril, mangat that geuudép gobnyan? Langsung geutanom tanaman, langsung panen, langsung jeuet keu boh, langsung jeuet keu boh. Soe Jibril nyan?" Neukheun di malaikat Jibril, "Muhammad, nyan kheueh Muhammad hamba-hamba Allah nyang lam donya, mereka yang berjuang di jalan Allah. Mereka yang memperjuangkan di jalan Allah, dan mereka itulah orang-orang yang mati syahid dalam memperjuangkan agama Allah." Nyan ban geubri pahala, langsung geubalah. Maka geupeugah lam Al-Quran nungku, meunoe geupeugah, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya walakin la yash'urun." Jangan pernah kamu katakan orang-orang yang mati di jalan Allah itu mati, tapi mereka hidup, tapi kalian tidak merasakan. Ureueng-ureueng nyang maté syahid, ureueng-ureueng nyang prang jalan Allah, ureueng-ureueng nyang bela agama, nyan bak mata manusia maté, tapi bak mata Allah ahya, mereka hidup, tapi kita tidak merasakan. Lam pandangan Allah, mereka hidup di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Geujak lom Nabi Muhammad teungku, singkat tapeugah. Watèe geujak Nabi Muhammad, teudong Nabi Muhammad bak saboh teumpat. Watèe teudong Nabi Muhammad, bèe harôm cukup wangi. Di Meulaboh, hantom geucom bèe wangi seuwangi nyan. Geutanyong bak malaikat Jibril, "Jibril, Oh, Kak. Ubé nyan Jibril, harôm that lagée bée Jibril. Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyan kheueh bée jeunazah daripada Masyitah, ureuëng nyang seugot ôk aneuëk Fir'aun, yang mempertahankan imannya, anaknya dimasukkan dalam kuali panas, suaminya dibakar hidup-hidup, tapi Masyitah tetap bertahan dengan keimanannya, walaupun disiksa oleh Fir'aun keluarganya. Maka watée meuninggai Masyitah, geubrilah ubé harôm nyang sangat luar biasa kepada jenazah daripada Masyitah." Geujak lom Nabi Muhammad, nyoe ka geukalon ureuëng beda-beda lom. Geukalon teuk saboh keulompok manusia teungku, lagée iduek lam kulam ie, ilangu-langu lam kulam ie darah, ilangu-langu, langu-langu. Na makanan, awaknyan deuk. Makanan kon makanan biasa, hana ruti nan. Hana boh kayèe, nyang na duroe-duroe. Peung-peung kaca meunyoe bahasa tanyoe. Duroe, geucok duroe nyan pajoh, meulangue lam lueng darah, meulangue lam kulam darah, pajoh daripada duroe-duroe. Geutanyong lé Nabi, "Sayang that malaikat Jibril, soe ureuëng nyan Jibril?" "Putra geupeugah ureuëng lam donya." Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Nyan kheueh ureuëng-ureuëng pajoh harta riba, nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang pajoh harta aneuk yatim, nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang pajoh harta nyang kon hak, nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang pajoh dana masjid." Ngon darah teungoh tameulangue, duroe tapajoh. Lewat lom Nabi Muhammad, geukalon saboh keulompok manusia geumat gunténg bak jaroe. Geukoh lidah. Muncul lom lidah, geukoh lé lom. Muncul lom lidah. Soe nyan Jibril, sayang that lagée Jibril. Sabe-sabe meuulang-ulang buet sot-sot sakét that. Nyan kheueh Muhammad, ureuëng-ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, ureuëng-ureuëng nyang galak fitnah-fitnah gob, ureuëng-ureuëng nyang galak kheun-kheun keu gob meulikot, ureuëng-ureuëng nyang galak gibah-gibah gob. Mak, peuleueh. Geupeugah lam Al-Quran nyoe keunoe, lam surat Al-Hujurat ayat 13, hana salah lôn tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni. Hai orang-orang yang beriman, jauhkanlah dirimu daripada sifat suuzon keu gob, berburuk sangka kepada orang lain. Wala tajassasu, dan jangan engkau suka mencari-cari salah gob. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, dan janganlah engkau suka menggibah orang lain. Peugah-peugah keu gob meulikot. Peugah-peugah keu gob meulikot. Geujaweueb, sambung lé Allah. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan? Ureuëng-ureuëng nyang peugah-peugah keu gob, ureuëng-ureuëng nyang kheun keu gob, ureuëng-ureuëng nyang menggosip keu gob, nyan sabat ureuëng nyan lagée pajoh bangke, mak. Geupajoh bangke saudara sendiri. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan? Leuheun mak. Nyan teungoh uroe akhirat, koh-koh lidah roh. Geujak lom Nabi, kusingkat cerita, tapeugah teungku meurumpok ngon saboh manusia, makhluk manusia. Ukée panyang, kon ukée biasa, ukée teumbaga. Geugaru-garu droe. Ipo darah lé, puléh lé, geugaru lé, ipo darah, puléh lé. Geuklik lé. Soe nyan Jibril? Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang lam donya suka adu-adu domba, Muhammad. Peugah brok si pulan, peubrok si pulen, peugah keu nyoe, peugah keu jih, nyan kheueh buet." Geujak lom Nabi Muhammad, nyoe nyang cukup ngeuri geukalon Nabi. Saboh keulompok manusia geumat palée 5 kilo, 10 kilo bak jaroe. Geucok palée pum geukok bak ulée, beureutoh ulée. Jeuet sayang that lôn kalon Jibril. Neujaweueb lé malaikat Jibril, "Muhammad, nyan kheueh umat droe, hamba Allah yang ketika mereka sudah sampai umur, mereka sudah baligh, mereka sudah mukallaf akan hukum, mereka sudah tahu kewajiban, mana sunat, mana wajib, mana makruh, mana haram, tapi mereka tetap meninggalkan solat secara sengaja." Nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyan singoh. Mak ayah sekalian, Nabi Muhammad singkat tapeugah trok bak Masjidil Aqsa. Geuseumayang sunat dua boh rakaat, geujép susu nyang geuhidang lé Allah. Antara arak dengan susu, Nabi Muhammad geupiléh susu kemurnian Islam. Nabi Muhammad geuék ubé di malaikat Jibril Sidratul Muntaha. Meurumpok ngon Allah, geujok peurintah solat siuroe simalam 50 boh watée. Watée geutreun, meurumpok ngon Nabi Musa alaihissalam, geulakée kureueng, geulakée kureueng sampai sikureueng geuh, maka mak jeuetlah peurintah solat bak geutanyoe. Hanyalah limong boh watée seumbahyang siuroe simalam. Leuhô peuet boh rakaat. Lôn peuingat nyang ka tuwo-tuwo. Leuhô peuet boh rakaat. Asa peuet boh rakaat. Maghrib lhée boh rakaat. Isya peuet boh rakaat. Suboh peuet boh rakaat. Neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sengaja lôn kheun salah nyoe, lôn na kalon droe na teungeut Tuhan. Nyang eu ureueng meunyoe fokus tadeungoe. Lôn keu seuboh limboh nyoe. Lôn sangka ya lôn keu, pane mungken Teungku Junedi hana geuteupeue dua boh seumayang. Lôn kheun cit peuet, geukheun lé ureueng inong, dua, dua. Berarti ureueng inong geudeungoe dakwah mantong. Kalau adak ka po 12 kureueng, teutap fokus. Lôn hana lé fokus. Seuboh ka peuet, pane fokus lôn. Mak ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn ulang tiga teuk. Lam Al-Quran neukheun lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ilôn hana lôn peugöt jin dan manusia kecuali menyembah lôn. Abang, ayah, mak, cara tanyoe sembah Allah, solat. Solat tanyoe menyembah daripada Allah. Maka ureueng nyang paleng brok lam donya nyoe ureueng nyang han tem seumayang. Lôn ulang sigoe teuk, mak. Lam ayat laén geupeugah, "Awwalu ma yuhasabu ghadan yaumal qiyamah as-shalah." Amalan nyang peurtama geutanyong di Allah singoh kon puasa. Amalan nyang peurtama geutanyong di Allah singoh kon boh jakeuet, kon ék haji, tapi amalan nyang peurtama geutanyong salat, seumayang. Maka ureueng meunyoe hana seumayang, rugoe amal ibadah laén meunyoe hana seumayang. Nyang keudua, nyang keulhèe makna nyan, salat merupakan identitas. Tanyoe beubeda awak agama laén ngon seumayang. Teungku, awak agama laén na puasa, na. Tanyoe na cit. Teungku, awak agama laén na meuseudeukah, na. Tanyoe na cit. Teungku, agama laén na meunoe, na. Tanyoe na cit. Tapi tanyoe na seumayang, agama laén hana seumayang. Nyang beda tanyoe ngon awak kafé. Ketiga. Yang terakhir, mak ngon ayah, salat mencegah daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Aneuk muda ikheun, Teungku, pakon lôn mantong meujudi, Teungku? Hana, hana. Ureueng inong geukheun, Teungku, pakon lôn mantong durhaka keu lakoe lôn? Hana gohlom paih seumayang. Kheun lé keuchik, "Ilôn Teungku pakon mantong agak menyeleweng-nyeleweng macam Teungku?" Seumayang hana paih. Itanyoe meunyoe peureulèe dan upah udép upah seumayang. Asai ka paih seumayang, upah udép. Teungku, lôn Teungku han kutem lé beuzina. Lôn Teungku han kutem lé Teungku untuk maksiat, pancuri, laén-laén. Kiban Teungku? Salat. Inna salata tanha anil fahsya wal munkar. Salat bisa mencegah perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Mak, lam bulan Rajab ni untuk lôn peugah, ada termasuk Syaban dan Ramadan, nanti beli. Mak, neukalon. Teungku, lôn na kuseumayang Teungku, tapi Teungku teulat. Teulat. Leuhô poh 1, ilôn teungoh 4. Asa poh 4, lôn teungoh 6. Kiban Teungku nyan? Geukheun di Allah lam Al-Quran. Adik, sambung, sambung. Aneuk miet, sambung. Aneuk miet. Hidup berat. Tarik nafas. Tarik nafas tiga tu. Saya belum tengok. Neuk, sambung. Na neuk beuet. Na pengajian. Na neuk meurunoe Quran. Nyoe pasti jeuet sambung. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Alladzina hum 'an salatihim sahun. Alladzina hum Mana ayatnya? Beurinang na neuk beuet. Tarik nafas. Tarik nafas tiga kali. Okey. Sambung. Qul huwallahu ahad. Ngada. Aneuk miet iem, ureueng inong iem. Beuragam na neuk beuet. Tarik nafas. Boleh lagi. Ka, beuragam. Aneuk miet iem. Ka deungoe ayah-ayah kah, abang-abang kah, iem. Yatim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Amin. Amin. Tanyalah. Tak malé deungoe. Waduh. Waduh. Ayat nyan ureueng seumayang tapi mantong geuazeueb lé Allah. Ureueng seumayang mantong hana geuteurimong lé Allah. Ureueng seumayang mantong salah. Fawailul lil musallin. Celaka orang-orang salat. Nyang toh ureueng salat celaka? Alladzina hum an salatihim sahun. lupa akan salatnya. Geutafsir meunoe lupa maksud Teungku. Di tanyoe taseumayang, até ho laén. Tanyoe taseumayang hana teupat watée. Maka geutafsir nyan teumasuk ureuëng-ureuëng nyang sahun, lupa akan salatnya. Contoh, Allahu Akbar. Takheun lam seumayang, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tapi pikiran lam blang. Takheun mak watée seumayang, "Usolli fardal maghribi tsalatsa raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala." Tapi pikiran bukan keu Allah, nyan teumasuk ureuëng-ureuëng nyang lalé. Lam seumayang abah ho laén, até ho laén. Na ureuëng tanyong meunoe bak ulôn tuan, bacut Teungku na khusyuk kiban seumayang. Na nyang ureuëng beutôi-beutôi khusyuk sampai. Idan Teungku na khusyuk payah. Geuchik, ho. Geuchik. Tua muda. Payah ureuëng khusyuk. Nak khusyuk, salah saboh nak khusyuk mak lôn peugah. Nyang peurtama, tameusuci beugleh. Geutanyoe biasa meunyoe hana gleh tameusuci akan timbul sifat was-was. Bunoe ka beutôi kutôi seumayang. Ka seumayang. Bunoe ka beutôi kurah api. Bunoe na kuning, watée kuning. Bunoe ka beutôi keunoe junub, timbul sifat was-was. Maka beutôi beusuci. Nyang keudua, nak khusyuk. Peue nyang tabaca beutadukung. Oh, mana nyang deungoe-deungoe. Nyan nyang salah nyang ba moto nyan lom. Nyan desya blé. Ya. Di meu'en ngon moto nyan lagée. Ina-ina baru. Nyang ka mantong saja lah. Ibang lôn nyan hai uji. Mak, nak khusyuk nyang keudua, neukalon. Peue nyang tabaca udah duku. Bèk lagèe Cina lima sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bak até pun, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Lôn bi saboh contoh. Na tom neukalon filem India? Meunyoe filem India neunonton, neunonton filem India, ipeugah haba ngon bahasa Indonesia, na teuklin. Baikkan meunoe di Mithun Chakraborty ni. Ipeugah bak Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan, aku tahu siapa diri. Engkau jangan pernah mempermainkan. Jangan pernah kau lari dari kenyataan. Aku menunggu. Sedih hatiku melihat. Nyang di ureueng inong watèe geunontôn ku sedih, pakon geuteupeue arti. Arti Shah Rukh Khan dipeugah haba ngon mita bacan ngon bahasa India. Neng, neng. Apa kata? Hei. Ada kuat di. Nyang keudua, nyang keulhèe. Geutanyoe kiban peue nak khusyuk, takalon bak teumpat sujud. Nyang mata tanyoe bak lagèe bajuri beurah Nabi. Idéh teumpat sujud, bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ka. Nyang biasa seumayang jamaah, pulang tarawih. Cewek di depan. Ijak-ijak ka teupah mah. Wah, kuat ijak. Ka seumayang teungku, nyoe alhamdulillah ka teutôp, tapi bèrèh gurèe. Harus nyoe bèrèh. Masjid bèrèh. Bunoe watèe geubuka pintoe bacut suson rayeuk, watèe geutôp pintoe suson gadôh. Memang bèrèh, keudap suara. Kadang-kadang teukalon meunasah-meunasah lam gampông, nyang meunoe meunasah, nyang jalan. Inoe seumayang jamaah. Teungku takalon. Ada beriu. Takalon hati, kalau ya beriu nyang. Ada beriu. Kadang-kadang teungku, na ureueng mupok ikut tanyoe. Aneuk muda, aneuk muda, aneuk muda, aneuk muda, mupok. Seumayang. Ijak ureueng nyan. Hai, kiban ijak ureueng. Ikut ureueng nyang dua keudeh. Nyang keunan bunoe, aneuk agam kan, idéh hitung peuet tiga. Aneuk agam saboh tu dari idéh, mupok dua, peuet tiga, mupok dua. Geukheun lé ureueng nyoe nyang teungoh seumayang bunoe, kon lagèe nyan cerita. Kiban cerita? Bunoe kon si agam nyan ini belok. Si agam saboh tu nyan tiga tak itu. Watèe ini belok, wah, kan dalam. Wah, belok bunoe. Jangan sampai ya, dengan kalian. Maka lagi. Ya, yang pernah Mak nyang keunong-keunong ujeuen geuseh, geuseh, geuseh. Bèk. Sampai pagi. Laju. Kamoe amplop. Geusé mantong bacut. Karena dia meunoe, beu itu ujeuen ka geusé. Di ureueng agam lakèe meu'ah. Ya. Mantong bola lam banjir geudoe jinan. Ujeuen geuraya geulom. Kalau bijak banyak geulom. Itu, Bang. Ka, Mak. Alhamdulillah, Mak. Lam buleuen Rajab tacok saboh keusimpulan bahwa salat itu merupakan kewajiban. Abéh buleuen Rajab, mungkin singoh Teungku ka tatamong lam buleuen Syakban. Buleuen Syakban geupeugah adalah buleuen peugleh até. Buleuen Syakban buleuen peugleh até. Sigohlom tatamong buleuen Ramadhan, até beugleh lagèe tapeugah bunoe. Teumasok mak ngon ayah. Singkat mantong tapeugah lam buleuen Syakban, meunyoe inong tamong buleuen Syakban mak ngon ayah. Sigohlom tamong lam buleuen Ramadhan, peunyakét-peunyakét Oh, nyoe, Bang, na dipeugah. Silaturahmi peugadôh. Maka mak, lam buleuen Syakban saboh mantong lôn peuingat. Mak ngon ayah meunyoe teungoh na beurmusohan ngon teutangga, meunyoe teungoh hana paih ngon mak ngon ayah, meunyoe teungoh hana paih ngon lakoe, meunyoe teungoh hana paih silaturahmi ngon ureueng lingka, maka mak ngon ayah neupeugöt singoh silaturahmi nyan. Meunyoe hana göt silaturahmi, bèk neuanggap puasa droe akan geuteurimong di Allah. Karena salah saboh nyang geuyue lam buleuen Syakban, menyambung-nyambung tali silaturahmi. Hai, Mak. Nah. Nah. Mogok laju. Neupatéh ku imum. Meunyoe nyan teujadi, dumpeue amal ibadah neupeubuet hana geuteurimong di Allah. 100 goe jak tanyoe suci, 100 goe jak umrah, hana geuteurimong di Allah. Meunyoe mantong na sifeuet peuputôh-putôh taloe silaturahmi. Dah, lanjut, buleuen Ramadhan. Marhaban ya Ramadan. Ketiga. Marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan. Marhaban ya Ramadan. Lôn baca dua boh hadis. Hadis sahih. Sebelum tamong buleuen Ramadan. Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran. Barang siapa nyang seunang até watèe tamong buleuen Ramadhan, maka geupeuhareuem jasad ureueng nyan daripada apui neuraka. Seunang até. Man Teungku na nyang hana seunang até tamong buleuen Ramadhan ureueng? Na. Oh man, atrok lom kheun deungoe. Nyoe meurukok hanjeuet lé, nyoe pajoh bucok uroe hanjeuet lé, sapu-sapu hanjeuet lé. Nyan teumasok ureueng nyang hana seunang datangnya buleuen Ramadhan. Nyang keudua, Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban. Soe mantong nyang puasa karena Allah, karena iman dan mengharap daripada ridha Allah. Man shoma Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Maka Allah akan geupeuampôn dosa-dosa nyang telah lalu. Tapuasa lam buleuen Ramadhan. Nyang keulhèe, man qama, barang siapa yang menghidup-hidupkan Ramadan, uroe tapuasa, malam tataraweh, uroe tapuasa, malam tatadarus baca Quran, berzikir kepada Allah, banyak beriktikaf, tahidupkan buleuen Ramadan, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, sama mak ngon ayah, geupeuampôn dosa nyang telah lalu. Ma, puasa terbagi tiga. Beu mantong. Yang pertama, puasa ureueng-ureueng seperti Rasul Nabi. Até-até trok puasa. Kon hana pajoh bu ngon jieb ié mantong. Mata puasa, jaroe puasa, aki puasa, geulinyueng puasa, até puasa. Puasa nyang keudua, ureueng-ureueng lagèe ulama-ulama, para ulama. Hana pajoh bu, hana jieb ié, jaroe puasa, mata puasa, tapi kadang-kadang até han ék kheun. Maka nyan puasa nomor dua. Itanyoe mak ngon ayah, itamong ho teungku, puasa nyang keulhèe. Pajoh bu hana, alhamdulillah. Jieb ié hana, alhamdulillah. Rukok hana tapiep tiep uroe, alhamdulillah. Kheun keu gob, jalan. Eu atra hana gob, lanjut. Cok atra gob, jalan. Nyan kheueh puasa tanyoe. Maka geukheun lam hadis nyang laén di Nabi teungku, "Kam min shaimin," berapa banyak umatku yang berpuasa, "laisa lahu min siyamihi," tapi hana geuteurimong puasa di Allah, "illal ju' wal 'athasy," kecuali nyang geuteurimong dua peue sagai, lapar dan hausnya saja, laén hana geuteurimong di Allah. Mak, kiban cara. Ya, ya. Ka han ék tapeugah droe lagèe Nabi, paléng kureueng geutanyoe tapuasa bak keulompok nyang keudua. Bèk sampai di geutanyoe puasa takheun keu gob. Bèk sampai di geutanyoe puasa tacok atra gob. Bèk sampai di geutanyoe aneuk muda puasa takalon-kalon atra hana gob. Nyan paléng kureueng. Mak, lôn peugah. Putra Teungku taniet daripada puasa, nawaitu sauma an adai, sambung droe. Dah, Mak. Teungku, nyang pertama beuna niet. Nyang keudua Teungku beutapuasa dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Dari suboh sampai trok watèe mugreb. Tatheun daripada hal-hal yang membatalkan pahala puasa dan puasa geutanyoe. Ya. Sunat puasa putra Teungku, nyang pertama. Sunat watèe puasa geupeugah lé Nabi Teungku ta'khirus sahur. Sahur. Mak nyoe lôn peurunoe. Geutanyoe meunyoe takalon bak jeuem uroe nyoe Teungku, suboh poh 5 lewat 15. Maka watèe ibang suboh habéh sahur. Maka pakon geupeugah watèe imsak Teungku? Imsak nyan untuk jaga-jaga sagai. Bèk sampai tanyoe lewat puasa tanyoe. Meuseu mak suboh poh 5 lewat 15, pajoh sahur nyang paléng gèt poh 5 kureueng 5 atau poh 5 empat. Nyang paléng gèt pajoh sahur. Teungku, ilôn kon meunan biasa. Kiban biasa? Ilôn Teungku suboh poh 5 lewat 15. Lôn pajoh sahur poh 2 jeuet. Jeuet, tapi kureueng gèt. Karena sunat ini adalah ta'khirus sahur. Peuteulat sahur. Duek toh teulat sahur Teungku, geupeugah lé Nabi Teungku, kira-kira. Teulat sahur adalah lheueh tapajoh sahur, tacok Quran, tabaca Quran. Lheueh tabaca Quran 15 boh ayat, habéh watèe sahur. Oh, habéh. Nyan baru gèt. Watèe sahur, geupeugah lé Nabi lom, makan olehmu akan sahur, walaupun sedikit, fihi barokat. Karena dalam sahur itu ada keberkahan. Watèe sahur mak-mak hana payah niat dagun vitamin, hana payah. Hana payah niat ilmu untuk sahur, hana payah. Mak, boh manok jadah. Boh manok mata sapi, ungkot masin, geupeugah kuah ie, beu hana makan. Atau nyang hana kuah ie, geupeugah neuklik ru ie mata, jeuet kuah ie mata. Ka jeuet nyan. Mak, ureueng inong, ya Allah, lôn kadang-kadang kalon mak ureueng inong, dari mak lôn jameun. Awai gobnyan beudôh sahur ngon tanyoe-tanyoe laén. Di mak geutanyoe teungoh peuet ka geubeudôh. Tang ting, tang ting, tang ting, tang ting, tang ting, tang ting, likot. Ka ngon pingan gobnyan. Saya belum ting-ting. Oke, gitu, ukur baju gedung ni. Kalau ureueng inong. Bak gudang nyan, duk naik juk. Ureueng agam, geutanyoe jameun ka beudôh sahur di magun. Paléng kureueng tahargai ureueng inong magun. Geupeugah di peurumoh, abang, abang sahur. Bèk takheun bak peurumoh, dek, pajoh kah, kalau pajoh ni bak keudè bang lah. Sakét hati. Oh, sorry, sorry, bang. Takheun sahur keunan tu. Dah maklum, kali pajoh ni bak keudè bang lah. Sakét hati, memang. Tapajoh sahur bayeue. Kadang-kadang peureulèe tapeugah romantis, bak sahur pih romantis. Nyoe kan beuôt jak umon, beuôt jak arah muka. Peugah-peugah manja-manja macam nyoe tu. Jeuet keu beudôh sahur, tapi suah. Nyoe tanyoe ka suah nyan, kan mangat ka suah. Igoe hana lé nyang pilok di sina. Kan mangat pajoh sahur walaupun dia ureueng inong, watèe neupeugah keu sahur nyan, ikhlas hati pèk-pèk, maka nyan rupok pahala nyang cukup dari Allah. Nyang keudua, watèe buka puasa, meunyoe sahur geupeugah ta'khirus sahur, watèe buka ta'wilul futur. Buka puasa beubaga. Nah, neukalon. Mugreb poh 7 kureueng 15, geutanyoe poh 5 buka aju. Aneuk bagah. Oh, kon meunan kurah, meunoe kurah. Neukalon. Geutanyoe mugreb, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mak, geutanyoe mugreb poh 7 pah. Maka watèe iba langsung tabuka puasa. Pakon geuyue peucepat buka puasa, mak? Mak, lôn peugah saboh ceurita. Jeuet, mak? Jeuet. Geutanyong, mak. Ya Allah, soe tanyong? Nabi Musa. Ya Allah, lôn sép toe ngon Allah ngon droeneuh ya Allah, karena lôn peugah haba sabe ngon droeneuh Allah ateueh Bukét Tursina. Neukheun lé Allah, hana toe ngon lôn. Dibanding gata, hai Musa, meuribée-ribée lapéh hijab ngon lôn. Na umat Cik Muhammad. Mila. Watée dibuka puasa bak seupôt puasa, bak puasa. Dibuka Cik Mila, puasa, kasih mawar lah, Cik Mila. Maka antara lôn deungon hamba lôn nyan tanpa ada hijab. Ileumé mak lôn dikeurok. Watée buka puasa tanyoe mak tapreh buka, watée buka. Tapi bék awai-awai that tapreh. Bék sampai poh 7 kureueng 15 buka puasa, ka tajak duek keu makanan poh. Gift lah, Cik Mila, jangan di-like aja. Nyan salah cit nyan. Iban cit 5 minét tu. Mak mulai singoh watée nak buka puasa, pakai jilbab. Ayah watée nak buka puasa bukan lagi sembahyang, karena pakon mustajabah doa watée buka puasa. Ureueng inong sigohlom buka puasa manoe-manoe lé. Bajée-bajée biasa buka-buka geuti nyang keubah lé. Biasa nyang bèe-bèe blender nyang keubah lé. Karena ureueng inong kadang-kadang hana teumé manoe, teumé kurang. Enggak cek lagi. Ayo, plak gitu. Oh, keuluwa. Jadi, paléng kureueng watée buka puasa, kalau dah tulis mayat. Jadi, buka puasa dulu, maka dengan sama Allah. Kalau buka puasa, dua bola, Cristiano Ronaldo 27. Raya thok dua bola nyan. Nyoe ka tuha, boh rambé ka itam. Jadi, apa dia? Buka puasa nyan. Beutatup aurat watée buka puasa. Boh rambé ka mantu-mantu. Aku imam tengah musim pun kampung. Tengah musim pun kampung mana? Maling ayam. Maling ayam. Maling ayam. Sebab malam baroe mak di Tansi, di gempa dengan musim boh drien. Kamoe po boh drien mak malam baroe sa. Musim boh langsat, musim boh langsat. Ini musim boh sawit. Ah, ini boh sawit. Kajak tadi. Ya, itu semua ada pegang apa, boh sawit tadi. Kan? Dia baru. Kenapa? Itanyoe watée buka puasa beutôi-beutôi tutup aurat. Kadang mustajabah doa. I Nabi Muhammad teungku geutanyong di sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, i gata rab tiep uroe tapuasa. Meunyoe Senin Kamis ganti." "Pakon ya Rasulullah?" Geujaweueb lé Nabi, "Lôn preh watée buka puasa." Ternyata bak ilée tanyoe teungku, Nabi Muhammad geupreh watée buka puasa. Pakon? Karena watée buka puasa mustajabah doa. Watée buka puasa antara tanyoe deungon Allah hana hijab. Tapi beubeutôi, ureueng agam sôk bajée. Kadang-kadang ureueng agam bajée dah. Ipah ngon likot. Mulai geutik raja ikat pagi. Mulai geutik lagée mulai geutik Israel. Pirang mulai geutik. Baik geutik, baik angin, masya Allah. Ikut dia ni pakai kena buka puasa. Lam geutik befong. Lam geutik befong, lam geutik befong. Ai lai lo. Bèk geutik karap meuninggai. Pakai bajée rugat, pakai kupiah, kupiah tu seumayang. Itu. Ketua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, jalan mak cara buka puasa. Ya, ha? Bismillahirrahmanirrahim. Gak ada tau. Leueng jaroe. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Teungku, sép nyan doa, panjangkan doamu ketika buka puasa. Allahumma ighfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tahu? Tameudoa keu aneuk, ya Allah, neupeujeuet ya Allah aneuk lôn aneuk nyang saleh. Tameudoa keu lakoe, ya